iṃaantata. Jenaaj barāinwōt kōrḷọktok rūkaki rein jemed. Iṃaantata, jenaaj kōrḷọktok Baibōḷ, Naan in Anij. Im ilikintok ej flag eo an Amerika, flag eo an Marshall Island, im flag eo an ri Kristian. Wanlaḷtak wōt ñan ad kile im karuwainene aolep kōrā rein ṃōttad kab jeid im jatid rekar kobatok ilo raelepen rainin. Im ñe jemaroñ leḷọk kile im karuwainene ñan ro ṃōttad jān eklejia eo jān Ottumwa iuṃwin tōl im loloodjake an rūkaki Jojolin Gordon. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ karuwainene kab kabbokbok. ilikier tok, epād PK ro ṃōttad jān Iowa Full Gospel Church, iuṃwin tōl im loloorjake an kōrā in rikaki Lillian Zeke. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene. Ebarāinwōt pād ippādeañ PK ro ṃōttad jān Denver Full Gospel Church, iuṃwin tōl im loloorjake an kōrā in rikaki Rosebeth Joel. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad karuwainene er. Ebarāinwōt pād rein jeid im jatid jān Enid Full Gospel Church, iuṃwin tōl im loloorjake eo an kōrā in rikaki Rose Lapin. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ karuwainene kab kabbokbok. Ebar ḷap ad utiej būruod im ṃōṇōṇō bwe rein ṃōttad jān Pittsburg Full Gospel Church rebar pād ippādeañ ilo raelepen rainin ilo tōl im loloorjake eo an kōrā in rikaki Charlene Anien. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene. Ñe jemaroñ bar leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene ñan PK rein ṃōttad jān Better Call Full Gospel Church, iuṃwin tōl im loloorjake eo an kōrā in rikaki Maybelline Dike. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene. Ñe jemaroñ bar leḷọk elōñ kabbokbok im karuwainene ñan PK rein ṃōttad jān Pocahontas Full Gospel Church iuṃwin tōl im loloodjake eo an kōrā in rikaki Miko Bobo. Ñe jemaroñ kabbokbok. Ñe jemaroñ bar leḷọk kile im karuwainene ñan president in an East Coast, kōrā in Deaconess Dean, ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene. Ebarāinwōt pād ippād eañ PK ro ṃōttad jān Fairfield Full Gospel Church iuṃwin tōl im loloodjake eo an kōrā in rikaki, Rikka Pikajḷā. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene. Ilikier tok, epād ippād eañ PK ro ṃōttad jān Faith Full Gospel Church iuṃwin tōl im loloodjake eo an rikaki Neiam Karu. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene. Ebarāinwōt pād ippād eañ PK ro ṃōttad jān New Creation iuṃwin tōl im loloodjake eo an kōrā in rikaki Wōjmi Jawōj. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene. Ñe jemaroñ bar kile im karuwainene rein ṃōttad jān Christ Follower Full Gospel Church iuṃwin tōl im loloodjake eo an kōrā in rikaki Joan Miller. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok. im āliktata, ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene ñan 23 Annual Midwest PK Rally hosting church, First Marshallese Full Gospel Church, iuṃwin tōl im loloorjake eo an kōrā in rikaki Angela Samuel. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok kab karuwainene ilo ad kile er. Ilo ad jutak wōt ippān doon, ña ij kile kōrā in rikaki Jujen Pikajeḷā bwe en itok im kōpeḷḷọk iien in ad kōn jar. Jen jar. Im reiwōj ñan eok Aṃwōj Anij, Jemem ej ilañ, kōn juon iien eo eḷap an. Eto aṃ jañin uwadetok. Ṃae awa in Irooj jemaroñ in jejjet karōk ko aṃ ñan kōm kōrā ro aṃ. Kōn men in Irooj ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im ijjino, kōm kōṇaan bōjrak ijin im kile eok āinwōt juon Anij eo im ekajoor. Juon Anij eo im etōllọkin bwe en bōk nōbar im utiej kab aiboojoj jān kōm. Im ilo iien in Irooj, kōmij bar aikuji kapit kab kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar ñan būruōm ṃokta jān am kōpeḷḷọk iien in Irooj. Kōm kōṇaan lewōj aolepen iien in ñan eok bwe kwe kwōn master in service in am Anij. Im jipañ kajjojo aolep kōrā ro renaaj bōk kuṇaer ilikin pulpit in aṃ Irooj im aolep program im ṃakūtkūt ak utñōk ko an rainin. Koṃṃool kōn kajoor in aiboojoj eo aṃ. Kōm maroñ in loe ilo awa in. Maroñ in eñjake aṃ kōjeraaṃṃan kōm wōj jiṃor. Tōmak bwe jān ijin ṃaan ñan tulik Irooj kōm maroñ in libobo kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kōn men in Anij Jemem ilañ bar juon alen. Ṃokta wōt jān am ijjino kōmij jar bwe en ḷapḷọk aṃ jipañ kōm bwe kōmin maroñ in juon wōt ippaṃ. Āinwōt aṃ kar jilkintok Nejiṃ Irooj Jisōs bwe en kōṃṃani jerbal ko aṃ ioon laḷ Irooj. Jabdewōt men eo kwaar kōṇaan bwe en kōṃṃane Irooj im ear kōṃṃane āinwōt ke kōm Irooj juon wōt im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Im āindein kōmij jar bwe en āindein ilo iien in, ilo am jibwe pein doon ilo iien kabuñ in am, kōmin juon wōt bōro kab juon wōt tōmak ke Irooj Jisōs kwōpād ibwiljim im kwōpojak in kōjeraaṃṃan būruon kajjojo kōrā ro aṃ ilo iien in Irooj. Bar juon alen Irooj, ejjab kōn imminene im ejjab kōn jeḷā ko an armej. Ak Irooj, ej itok jān kapit eo aṃ im karōk eo aṃ. Āinwōt juon Anij in laajrak, ij tōmak eok bwe ededeḷọk aṃ kar laajrake program kein iṃaan mejaṃ Irooj. Bar juon alen Irooj, ij lewōj aolep kōrā rein jinem Irooj, kōrā in rikaki rein, ri tōl rein aṃ ilo doulul in an kōrā, bwe kōmin maroñ in jibwe pein doon im ro jet im raar itok bwe ren bōk kuṇaer im lelōñwōj utiej im aiboojoj ñan eok Irooj. Jouj im roñjake am kūr ilo iien in im kōjeraaṃṃan bar juon alen jān jinoin program in ñan jeṃḷọkin. Ij jar āindein ilo etaṃ Jisōs im kaṃṃoolol eok im ba koṃṃool wōt Irooj. Amen. Koṃṃool tata kōrā in rikaki Jujen. Ilo ad wanlaḷtak wōt, jen itok bwe jen kōnono, ij kalliṃur ñan Baibōḷ im ij kalliṃur ñan flag an ri Kristian. Jen kōnono, ij kalliṃur ñan Baibōḷ, im jen kōnono. Ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij. Inaaj kōṃṃan bwe ren ḷaam ñan eō im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō bwe in jab bōd ṇae eok. Jenaaj barāinwōt kōnono ij kalliṃur ñan flag an ri Kristian, jen kōnono. Ij badikdik ñan flag eo an ri Kristian im ñan ri lọmọọr eo, eo aelōñ in kiiñ eo an ej pen wōt, ro jeimjein jeimjati koba ippān aolep ri Kristian ro reṃool ilo būrueir im ilo iọkwe. Wanlaḷtak wōt ilo laajrak in, jenaaj ilo ad jutak ippān doon, jenaaj kile First Marshallese Full Gospel bwe enaaj tōl kōj ilo ad wōnṃaanḷọk kōn national anthem eo ad. Koṃṃool tata aolep. Kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt im inaaj kile Miss Amy bwe en tōl kōjeañ ilo national anthem eo an Amerika. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Koṃṃool tata Miss Amy. Kwōmaroñ jijet. Wanlaḷtak wōt ilo laajrak in, inaaj kile eo im enaaj bōktok welcome remarks speech eo. Im eo im ej itok jān President eo an Midwest, ej Valentina Ḷōkeppool. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok ñan President in an Midwest. Wow, ej juon iien ekōjeraaṃṃan. Jemaroñ ke ṃokta leḷọk eḷap kabbokbok ñan Jisōs? Eñin ej wāween eo bwe ro jemjeiṃ im jemjeto ren koba ippān doon. Ñan juon wōt win itok bwe jen lelōñḷọk im kautiej etan ad ri lọmọọr. Amen. Ekwe ilo jọteen in rainin, ṃoktata ikōṇaan kile Anij āinwōt eo ej win jān men otemjej. Im eo ej laajrak mour kein ad. Jemaroñ in pād ijin ilo tōl eo an, kōjparok eo an. Elōñ ro raar itok jān ijoko rettoḷọk, ak jemaroñ in loe bwe kōj jej ippān doon. Ñan ad pojak bwe jen jām doon, im ḷapḷọk ad jeḷā kajjien doon. Amen. Ekwe kiiō iọkiọkwe ñan koṃ otemjej, kajjojo, ro raar kobatok ilo iien in. Ej juon iien eṃṃan im aiboojoj. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn iien in eo me ijeḷā ke kōj kōrā kōj ar reiṃaantak ñan e ilo iien in. Jejeraaṃṃan kōnke jej lo bwe elōñ ro jemed remaroñ in jutak ilikiid. Meñe jaar jab leḷọk aer invitation, ak ij tōmak eñin ej iien eo eṃṃan bwe jen kōṃṃane. Ren itok ñan iien kein adwōj kōj jiṃor jar im lelōñḷọk etan Irooj. Im ikōṇaan kōjenolọk kile in ṃoktata ñan er āinwōt ro jemed im kajutak erjeel bwe kōj jen leḷọk honor ñan erjeel im kaṃṃoolol erjeel kōnke remaroñ in pād ijin. Reverend Kōjmeelañ Samuel im Reverend McAbee im Reverend William. Jouj im leḷọk eḷap kabbokbok. Koṃjeel eṃṃool. Ededeḷọk kar welcome eo an PK hosting, ak ikōṇaan bar kaṃṃoolol Anij ilo iien in im kautiej aolep kajjojo kōrā. Kautiej kōrā in rikaki rein jined wōj. Kautiej aolep kajjojo local, ri tōl an kajjojo local. Jen kautiej doon ilo iien in, āinwōt kōj jaar kobatok bwe jen jiṃ doon ippān doon. Amen ke? Ke ikōṇaan bar kōjenolọk juon special kautiej im kaṃṃoolol ñan kōrā rein jined me raar drive tok jān bar ettoḷọk. Āinwōt jejeḷā ke elōñ ro remaroñ in pād ijin jān Georgia, ñe jemaroñ kajutak er. Iuṃwin tōl an kōrā in rikaki Mrs. Jawes, jemaroñ ke leḷọk eḷap kabbokbok ñan er. Kōrā in rikaki jān ro me ilo North Carolina, kōrā in rikaki Aunty, ñe jemaroñ bar kautiej er im kaṃṃoolol. Jān Ottumwa, iuṃwin lolorjake an rikaki Jojolin, āinwōt jet ro me ewaḷọk bar iọkwe ilo būrueir, kōn kūr in eṃṃan an kōrā rein rej hosting, remaroñ in pād ijin. Rej pād ke ijin, jen leḷọk honor ñan er ilo iien in. Ej men in ṃōṇōṇō ñe ro jemjeiṃ im jemjatin rej koba, kaṃṃoolol Irooj. Ej rein, jen bar leḷọk eḷap kabbokbok. Adwōj koba ippān doon ñan ad itok bwe jen jām doon ilo iien in. Im eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol. Eḷap aō kaṃṃoolol koṃwōj. Kile ṃanit eo ñe rej pād ijin jān opiij in an PK. Kile aolep rikaki rein jined ñe elōñ rej pād ijin, kōrā in rikaki kajjojo. Kōṇaan bar āliji im bar kile kōmi kōn jerbal kein ami reṃṃan. Kile aolep kajjojo opiij ñe eban koṃ eban tōprak jerbal kein. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ami. Kiiō inaaj oktak tok ñan aō kile hosting church. Kōrā rein me raar reiṃaantak ñan iien in. Kōn kile in aer, bwe ren maroñ in kile bwe in bōktok jidik naan ekkar ñan iien in. Koṃṃool President Joanna Mathieson, im kōrā rein kwōj jerbal ippāer, iuṃwin tōl an kōrā in rikaki en jeḷā. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan er ilo iien in. Jejeraaṃṃan kōn ke ejjañin jino jerbal in, ak Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Eñin men eo jaar reiṃaantak ñan e bwe jen itōn aikuji im pukote. Āinwōt jet bwidej ko rej aikuj dān im rej ṃōrā iien otemjej. Ekwe kile kōmi. Ikōṇaan kōjenolọk juon aō kile ñan advisor in Synod eo im ej katakin kōj iien otemjej ilo iien ko an kōrā. Ñe imaroñ in kile im kajutake Reverend Neiam Bōkwadik Kaiu. Eo ej katakin kōj, im eo ej kōjeḷāik kōj, im eo ej rōjañ kōj ilo iien kein an kōrā. Eḷap ijo kuṇaan. Im eḷap unin bwe jen kautiej im kaṃṃoolol e. Ami reiṃaantak ñan Jiṃṃaan, ej Rāḷe 23. Ej jet iiō ko me relōñ im aettok. Jejjab iietḷọk, ak jej ḷoorḷọk im depakpakḷọk im ḷapḷọk tōrerein jerbal kein an kajjojo kōrā in rikaki. Iuṃwin lolorjake im kaṃṃoolol Anij kōn jerbal kein an kajjojo kōrā ilo an leḷọk jeḷāḷọkjeṇ, kijenmej, tiljek. Koṃeañ lukkuun eṃṃool tata. Kiiō ikōṇaan bwebwenato jidik bwe en jutak doulul in an kōrā ilo jikin in honor e rikaki eo jined eḷap, āinwōt juon ad director eo me ear reiṃaantak bwe en maroñ in lōñ doulul eo an kōrā ilo Amerika in. Ear ijjino jān Springdale in kōn jejjo wōt kōrā. Ekwe eñin ear reiṃaantak eo an director eo jined, rikaki Gracia Matthew. Kōn jeḷā eo ilo e, ilo an Anij leḷọk ḷōmṇak im pepe ko reṃṃan ñan e. Āinwōt juon jined wōj, ej lo eṃṃan jān iien ñan iien. Im meñe erūtto kiiō, ak ilo kar tōre in mour im ekkeke ṃweo ko an, ear juon kōrā eo me ear kōrā in tarmeto in. Ear kōjerbal jeḷā eo an. Im meñe ejako ijin, ak jen honor e ilo iien in. Jemaroñ ke kabbokbok im leḷọk utiej ñan Gracia. Meñe ejako ijin, ak elōñ ro rej lọjilñin, elōñ ro rej mejān. Kōj eo jiṃor, kōj eo ej nejin, jej pād iuṃwin tōl eo an. Amen ke? Jen jar kōn Gracia. Kiiō ikōṇaan kaṃṃoolol kōrā rein, ij jab itōn tūbḷotak er, im ij jab itōn lelōñḷọk er im kautiej er. Bwe kōj eo jej level ippān Anij ilo juon wōt. Ak eñin reiṃaantak eo aerro kōn jejjo wōt kōrā. Raar jet kōrā in tarmeto in, kōrā in kijenmej, kōrā in peran, kōrā in tiljek. Im kōrā ro rej lo eṃṃan. Elōñ men ko raar iooni kab metak. Men ko raar jab roñ raar roñ. Men ko raar jab loi raar loi. Kōn wāween an tepil kar itōn kọkkūrkūre ak ejjeḷọk jikin. Eñin jemaroñ in lo an ererakḷọk im ad wōj lōñḷọk im ḷapḷọk. Jemaroñ ke honor e kōrā in rikaki Angela Kōjmeilañ Samuel, ñe emaroñ jutak. Kōrā in rikaki Patricia Justin Ḷaddik, ñe emaroñ jutak. Errein kōrā ro me raar jinoe bwe en maroñ in lōñ Rāle ilo an kar rikaki Gracia itok. Im eḷap ad kaṃṃoolol kōn mour ko aer ñan rainin rej tiljek wōt. Ekwe raar jet kōrā in tarmeto in. Koṃro eṃṃool tata. Im ejjab erro wōt. Ak ikōṇaan kajutak Sister Arwine, kōrā in tikōn aḷap, Titus Mette Dalbo. Jen honor e ilo iien in. Ekar jutak wōt kōn ḷalem kōrā. Founder Ij jab itok bwe in ba, ak kōnke iar loe jerbal ko aer. Raar lo kōmmetak men ko, āinwōt aō ba, men ko raar jab loi, raar loi. Emaroñ lōñ eṇ ejeḷā bwebwenato kein. Ak raar pād wōt im tiljek kōnke raar jeḷā wōn eo rej jerbal ñan e. Raar kōjerbal jeḷā eo ilo er ke ñe Anij ej pād. Raar jab ebbeer. Im meñe rejako ijin, ak inaaj mention etaer bwe jen honor er im leḷọk kabbokbok. Kōrā in Tikōn Roje Erṃai Ṃakroro, jemaroñ ke kabbokbok e. Late kōrā in Tikōn Eolai Walter, jemaroñ ke kabbokbok e. Im kōrā in Tikōn Eti Roman, joḷọk bōd im eḷḷọk ḷain iṃaan. Jen bar leḷọk honor im kabbokbok. Im eñin kōrā ro rikaki Kret ear jerbal ippāer. Ej kōn ḷalem wōt baaṃle, founder ilo Marshall Island. Im ear jān Marshall Island ear ettōrtok im debwilọktok ijin. Jen leḷọk ḷap kabbokbok ñan kōrā rein eḷap kuṇaer. Ejjab kōnke er, ak raar tōmak wōn eo raar mour im jerbal ñan e. Bwe en maroñ in ererakḷọk im kōjooj lōñḷọk im depakpakḷọk, ekwe kōn er ilo aer kar kijenmej tokjān jar ko aer. Im eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol. Elōñ men ko imaroñ kar kōnono kaki, ak ijeḷā ke elōñ jidik in bwebwenato kein rej pād ippān kōrā in rikaki Angela. Im eḷap aō kaṃṃoolol Osting kōn aer kile eō. Meñe ij jab juon eo me eḷap jeḷāḷọkjeṇ ippān. Emaroñ ij jepelelek ta ko ij ba, ak ij ta bwe in ḷajri. Im ij aikuj in kar bōk kuṇaō kar ñan kile in aer ñan opiij in. Koṃeañ lukkuun eṃṃool tata, Osting. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj jiṃor ilo iien in. Jej tōmak bwe ededeḷọk an Irooj eṃṃakūt ilo iien rally in. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jouj im kotak wōt opiij in ami wōj. Kōmij ro me kōmij jerbal ñan koṃ, ri kōṃakoko. Keememej bwe iiō in laḷ jej bar ekkāālel. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo iien ad wōj ippān doon ilo iien in. Jen leḷọk ḷap kabbokbok ñan Anij. Koṃṃool MC. Koṃṃool tata Miss President. Wow, jet bwebwenato ko me relukkuun eṃṃan im kapeḷpeḷ. Jān ruo kōrā ñan emān kōrā ñan jete kōrā rainin, kwō jab maroñ bwine. Kōn eṃṃan eo an wōn? Anij. Amen ke? Ekwe, iban bar bōk juon iien eḷap, ijeḷā ke kōjeañ lukkuun kijooror in nōbar Anij ilo raelepen rainin im inaaj leḷọk ñan kōrā in tikōn in jined, ej kōrā in tikōn Leslie Ann Rakinmeto eo im ej Vice President ñan Hosting Church. Ñe jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad kile. Koṃṃool tata MC. Amen. Amen. Juon raan ilo oror eo an, eṃṃanḷọk jān taujin raan ko ijoko otemjej. Amen. Ekwe ṃoktata lewōj iọkwe. Dedeḷọk wōt ilo aolepen naan ko jān jinoin. Lewōj juon iọkwe eo emeṇeṇ tata. Im inaaj ḷoor program in ad, āinwōt eṃōj laajrak ilo raelepen rainin. Jota ikōṇaan ṃoktata leḷọk aō kile im kautiej Anij eo ear kōṃṃan bwe kōj jen koba ippān doon ilo jọteen in rainin. Jeḷā ke jọteen in rainin ejjab juon iien eo me einjuonḷọk ilo adwōj koba ippān doon. Ejjeḷọk oktak jān iien ko rej mootḷọk. Ak jej kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ in bar kokobaik kōj. Jemaroñ in kōṃṃan pepe ilo būruod, ak pepe eo eweeppān im pen ej itok jān Anij. Amen. Jen leḷọk elōñ elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Āinwōt aō ba, iban itōn kōṃṃan kōnono ilo welcome im bwe ededeḷọk aolep men. Ak ilo juon wōt tūroro ikōṇaan baj kwaḷọk aō naan in kile aolep jān kōrā eo iliktata ñan kōrā eo iṃaan tata. Kūtbuuj aolep edwōj ilo raelepen rainin. Im juon special kile ñan rikaki rein jemed me remaroñ in ṃōttad ilo jọteen in rainin im eḷap ad lukkuun utiej. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Āinwōt ilo laajrak in jej itok ñan ad kōṃṃane part eo kein karuo ilo laajrak in program in. Im eñin iien eo me kōj jaar jiṃor jar kake. Jeḷā ke kōmeañ kar jab make iameañ. Elōñ ro jeiṃ im jatūṃ raar koba ippaṃ im jutak likūṃ ilo jar kōn rainin bwe en juon iien eo me eṃṃan ilo adwōj kobatok ippān doon im pojak in leḷọk būruod. Eñin men in joortak eo me Irooj ej aikuji ilo mour ko ad. Ñe imaroñ in kajjitōk ippān music ilo adwōj kōtḷọk kōj make ilo jọteen in rainin. Jen jino ad kar deḷọñtok jar eñjake kōjeraaṃṃan eo an Anij. Eñin men eo Sam ko an Devid ej ba, enañin men in ṃōṇōṇō ñe ro jemjein jemjati rej koba ippān doon. Ej āinwōt wōil eo ettoor jān bōran Aron, laḷtak ñan kwōdeak ko an, laḷtak wōt ñan tōrere in un ko an. Im jete ilo jọteen in rainin epojak in bōk kōjeraaṃṃan in me emaroñ in mouj-lep kake ilo jọteen in rainin ak raelep in rainin? Ekwe eñin jen itok kōn būruod. Jen itok kōn juon bōro eo me Irooj ej aikuji, āinwōt juon men in joortak. Im ilo ña ij riitok ñan kōj ilo 56 Sam. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im al jet al in kabuñ. 56 Sam im 12. Ilo ad depij wōt aō in eṃṃan jen leḷọk būruod ilo iien in, ilo aō wōnṃaanḷọk wōt im riit. Ej ba, O Anij, inaaj lewōj men eo kwaar kajjitōk ak kwaar kalliṃur kake. Inaaj lewōj aō joortak in nōbar. Amen. Ekwe jemaroñ ke jouj im jutak ippān doon ilo ad kautiej Anij. Anij eo me ear maroñ in kokobaik kōj ilo raelepen rainin. Jen meḷọkḷọk aolep men otemjej im jen bōktok men in joortak eo emour ñan e ilo jọteen in ak raelepen rainin. Aolep men ko me jaar lokjak kaki ak men ko me jaar allibanbani, jen meḷọkḷọk ke iien in jej itok ñan ad bōkje kōḷmānḷọkjeṇ ko ad ilo ad leḷọk kōj make ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool. Eñin men eo jej aikuji. Jetōb Kwōjarjar eo bwe eḷaññe ejako, innām ejjeḷọk kōjeañ ban maroñ kōṃṃan jabdewōt eḷaññe Jetōb Kwōjarjar eo an ejako ilo mour ko ad. Im eñin men eo jej owar ilo awa in iṃaan tata bwe en itok im karreoik būruod, itok im liape aolep jerbal ko an ri nana eo, eo me enaaj itok im kọkkure aolep wāween ko jenaaj kōṃṃani ilo jọteen in rainin. Jeḷā ke ededeḷọk an, ejjeḷọk an ri nana eo kajoor. Eḷaññe kōj jenaaj juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak ilo ad itok iṃaan mejān ilo jọteen in rainin. Aet, Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok, kōmban kōṃṃan jabdewōt eḷaññe kwōjjab pād. Kwe eo kwōmaroñ in kakajoor kōm, kwe eo kwōmaroñ in kōṃṃan bwe kōmin maroñ men otemjej ilo am wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in. Jeḷā ke ededeḷọk an kōjeraaṃṃan iien in ak jen itok ñan e ilo jọteen in rainin. Kōrā ro an Anij. Hallelujah. Hallelujah. Aet Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn kōrā rein. Koṃṃool kōn kōrā rein kajjojo raar joḷọk elōñ ṃail. Joḷọk jet iaḷ kōmeḷeḷe etan. Im jen kōmmejejeik etan, eñin āt eo ej emejaja ilōñ in āt otemjej. Ej āt eo etan Jisōs. Ejjeḷọk bar āt, letok bwe jen ri lañ im ri laḷ ren leḷọk aiboojoj im utiej ñan e. Eñin āt eo. Hallelujah, hallelujah. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Jen bar kōnono ñan e juon alen. Kōrā ro, jen kōnono ñan e juon alen ilo awa in. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap, Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn iien in kwaar karōke bwe kōmin maroñ koba ippān doon kōrā ro aṃ. Kwōj lo kajjojo kōrā rein raar itok jān kajjojo elōñ jikin ko rettoḷọk. Jeḷā ke ewōr kōṇaan in ilo būrueer. Jān iien eo raar roñjake Irooj ke kōmij bar koba ippān doon. Tōmak ke raar lukkuun pojak in itok ñan aṃ bar koba ippān doon im kōnakōn Jetōb eo aṃ. Ñan aṃ bar itok im pukot turin meim. Ñan aṃ kakajoor mour kein am Irooj. Kōnke rainin kōmij jelṃae elōñ men ko reppen, men ko raar pād ilo raan ko rejier. Hallelujah, amen. imaroñ kajjitōk ippān music bwe letok juon hymn ruo al ilo ad itok im leḷọk nōbar ñan e ilo ad juon alen ilo ad naaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin. Koṃṃool Irooj. Jete rej ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin? Amen. Jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin. Kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jete rekōṇaan bar nōbar Anij juon wōt im kōjeañ naaj jijet ippān doon. Ñe jemaroñ ālikin al eo, Jej bōktok men in katok ko. Edein im kōjeañ naaj jijet ippān doon. kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe kwō maroñ jouj im jijet. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane eḷaññe jenaaj ilọk ñan ijo me Irooj ear kalliṃur kake. Eḷaññe jenaaj tiljek im būruod enaaj erreo, ekwe enaaj eñin men eo jenaaj kōṃṃane iien otemjej. Jenaaj al im nōbar e. Amen. Ekwe jenaaj wanlaḷtak wōt ilo program in ak ilo laajrak in kabuñ in ad ilo raelepen rainin. Jej itok ñan part eo juon eaorōk ilo ad itok im kwaḷọk aolep men in aikuj ko ad ak juon naan in kōnnaan ilo būruōm. Ñe ewōr, jeḷā ke kajjojo iaad elōñ ad men in aikuj. Kōjeañ armej ejabwe elimit kajoor ko ad, ak Anij in ad ej Anij in kajoor ioon kajoor. Im eṃweiie kōn men otemjej. Im ebōt emaroñ in ṇa wāween aolepen aikuj kein armej jej aikuji ilo ad pād im mour. Im ñe ewōr naan in kōnnaan ak kōmmejeje kōn Anij in ad eḷap im kajoor, ekwe bōk aṃ peran. Opija ro ilo kajjojo ḷọk-ko-ro, jeḷā ke ṃōttan jidik ejeṃḷọk iiō in. Ej rally eo adeañ āliktata in im ej limtok aolep jerbal ko an iiō in. Jeḷā ke ear jab pidodo jān jinoin ad kar jerbal ṃaantak ñan iiō in me epojak in jeṃḷọk. Ekwe inaaj leḷọk ñan leḷḷap in jined ilo jota in. Iọkwe ñan aolep, ṃoktata. Kile rikaki ro im ro otemjej. Eḷaptata Anij eo. Anij eo ej Anij in men otemjej. Kōn jouj im iọkwe eo an. Kaṃṃoolol kōn mour in aō. Tata ikōṇaan kile ro dien kile er. Meñe iban ba etaṃ ak kwōpād ilo tūroro in kaṃṃoolol in. Kile rikaki rein, kōrā in rikaki, ṃoktata rikaki rein me rej koba ippād ilo rainin. Eḷap aō itok bwe in jutak ije im kaṃṃoolol Anij. Āinwōt juon iien eo me koṃ jaar reiṃaantak. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe aolepen men ko me kōm ar aikuji remaroñ in dedeḷọk. Jeḷā ke karōk eo an Anij ekar kōṃṃan bwe kōj en dedeḷọk men otemjej. Jeḷā ke karōk im pepe eo an eṃṃan, eban oktak. Ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ juon eo ij itok im kwaḷọk eṃṃan. Elukkuun lōñ eṃṃan ko an Anij ñan mour eo aō. Eṃṃan aō itok im jutak, eḷap aō itōn kōmmejeje kōn eṃṃan eo an Anij. Kōn eṃṃan kein otemjej ñan mour eo aō. Ilo aō āinwōt ke ej kate im kabwe aikuj ko, eḷaptata iien ko otemjej ilo aō pād im mour ñan e. Eḷaptata ikōṇaan bwe koṃwin bar kotak ro nejū me rej pād wōt ilo kapijuknen ko aer. Jeḷā ke eddo im otemjej kōn ro nejid im ro nukwōd. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan tok im nōbar Anij. Ñe kile music, music kwōmaroñ ke kōjọtok an ṇe me ej ba, Iban bwini. Eḷak elukkuun lōñ eṃṃan ko an Anij ñan mour kein kajjojo ad. Ekwe ikōṇaan tok im nōbar e. Ñe music emaroñ ṃokta jān aō etal, ikōṇaan nōbar im kaṃṃoolol e. Leḷọk nōbar im utiej ñan e. Āinwōt ke e wōt tōllọk in bōk utiej im nōbar. Al eo me ej ba, Iban bwini. Iban bwini. Eṃṃan, iban bwini. Jeḷā ke eṃṃan otemjej jeban bwini. Jouj im iọkwe eo an eḷap im ekabwilōñlōñ. Jab kōṇaan bwe ij pād wōt, ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej. Hallelujah. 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 Aet, jeban bwini. Anij ippād wōj im en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Koṃṃool tata. Jenaaj keememej men in aikuj in an leḷḷap in jined kōn ro nejin rej jañin leḷọk mour ko aer. Jete lowaan ṃwiin ej eddo kōn ro nejier, jouj im kajutak peiṃ. Kōj wōj naaj, ña eo juon, kōj wōj naaj keememej doon ilo jọteen in. Ebar wōr juon ak ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt Sister Join, ña inaaj riitok ñan kōj ilo 2 Korint 10 jebta im 17. Juon eoon eo me eṃṃakūtkūt ad wōj roñjake. 17 ej ba, āinwōt jeje ko rej ba, jabdewōt eo ekōṇaan kōmmejeje, en kōmmejeje kōn men ko Irooj ear kōṃṃani. Amen. Jeḷā ke naan in kōnnaan eo aṃ, emaroñ in ejjeḷọk ak kwōmaroñ in jab juon ri kwaḷọk, ak ilo aṃ itok im jutak ijin ṃaan, ej juon change ñan eok ñan aṃ kwaḷọk Irooj. Im ij tōmak ewōr juon ak ruo ear kobatok ilo jọteen in rainin, ejeḷā kajjien wōn in Irooj, ak ejjañin meḷeḷe, ak ejjañin lukkuun loe ta kein me kōmeḷeḷein kein an Anij. Im ilo aṃ itok im share ta eo Anij ear kōṃṃane ñan eok im ekabwilōñlōñ, ekwe emaroñ in deal ilo būruon. Im kuṇaan an Anij jerbal eo enaaj kaḷapḷọk kōṇaan in ilo būruon armej in. Amen. Amen. Ñe inaaj kōtḷọk ñan Sister Join. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Aet, Anij ej eṃṃan ñan kōj raan im boñ, minit, jekōn, awa, ak kwe eo im kwōj kapen būruōṃ. Jet iien ke ebwijin men Anij ej eṃṃan ñan kōj ak jej ḷōmṇak kōn peḷaakōd. Jej jab kōṇaan jutak bwe jej ba, armej eṇ enaaj, im ña ij jab kea kōn ta eo me ña ij jutak kake bwe ña ij jerbal ñan Anij im mour ñan e. Jej jab mour ñan rikaki rein aolep kajjojo. Jej mour ñan Anij. Im ña ij kaṃṃoolol Anij, kautiej Anij eo me ej ri kōṃanṃan, me ear kōjparok kōj iuṃwin juon boñ eo ejeṃḷak, jaar kiki im jajeḷọkjeṇ. Jemaroñ rujḷọk im lo aiboojoj eo an im lo kōj wōj kajjojo kōn aiboojoj eo an Anij. Im aolep iien ke ña ij kwaḷọk eṃṃan an Irooj kōn eṃṃan in me Anij ear lukkuun kwaḷọk juon miracle ñan ña. Kwōjeḷā ilo jet allōñ ko rej mootḷọk ak iiō ej mootḷọk, ear wōr juon nañinmej eo me eḷap ippa. Im iar pād wōt ilo kapijuknen eo aō im ba ke ij pād wōt bwe in pād wōt ñan ñe ijako. Joñan aō kar lukkuun ḷap aō nañinmej. Im ke ña iar ḷapḷọk wōt aō eñjake, ear itok ḷōmṇak ko ñan eō bwe en itok ro me laḷ in ej leḷọk kajoor ñan er, iar wōr kōjatdikdik kar. Ear etal im joñan aō kar lukkuun nañinmej, ear etal im iar etal im āinwōt imeḷọkḷọk ke ewōr juon Anij, aō Anij eo me ij jerbal ñan e. Im ke jemān baaṃle in ear pukot tok juon nukun im ear itok im lale eō ear ba ejjab maroñ. Im iar lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn plan kein an me ej letok ie. Ej lukkuun Anij ke ej lo būruō an aō kōṇaan jerbal ñan e. Aolep jikin ña ij jeor eṃṃan ñan, jab kea wōn im jab kea ta eo armej renaaj ba kōn ña. Bwe ij mour ñan juon Anij eo me ej lọmọọren eō jān men ko me reppen. Ke raar bōkḷọk eō ñan hospital, im iien in ke COVID, ear waḷọk COVID in, nañinmej in COVID. Im ke raar kadeḷọñḷọk eō im jake tōñal eo aō, 700. 700 tōñal eo aō. Joñan an kabūroro taktō ro reba, inaaj kar stroke, im inaaj kar mej. Ak lale ṃōk an Anij eṃṃan. Roñjake wōt bwebwenato in. Raar ba ilju kwōj judge, rej judge reiki nañinmej eo aō. Ke raan eo raar judge reiki eō, im iar lukkuun ke raar itok im taktō ro raar ba, ekwe kidney kaṇe aṃ redamage. Kwōj aikuj liklik. Iar kiiō iar kur. Iar ba, im roñ ke rọọl ñan kapijuknen eo aō in itōn mej ña ie. Im raar ba, kōmij ri-Ṃajeḷ ke naan ko ami kaṇe. Kōmij ba, kōmij rọọl bwe kōmin itōn make pukot kilen mour ko ami. Ak kwōj liklik. Naan ko kein. Im jete raan in eitan allōñ in aō kar pād hospital. Ak iar reiḷọk wōt ñan Anij im ba, Anij kwōj lo būruō. Elōñ ruo ajri jidik ña ij lale er ak jineer im jemāer rejjab pād ippāer. Im ej ñe iliklik, wōn enaaj lale er. Jar ko aō kein ñan Anij. Aolep jibboñ rej itok im bōk bōtōktōk eō. Im ḷak bar lale reba, kidney kaṇe aṃ redamage wōt. Kwōj liklik, ak rejjab liklik eō. Rej ba rejjab kōṃṃane. Kein kajuon, kein karuo, kein kajilu, kein keemān, Anij ej jāliji taktō ro, ruo ṃōṃaan. Juon ri India im juon ri pālle. Im letok juon aō taktō kōrā. Ke ej itok lio armej ro bwe ren bōk bōtōktōk jibboñōn eo. Raelepenḷọk eo, rej itok im ej jilkintok juon kōrā. Kwōjeḷā ke ej itok kōrā in, āinwōt ear wōr lañlōñ ilo būruō. Iar reiḷọk wōt im kile ke Anij ear jilkintok kōn juon lañlōñ. Ear itok im ba, kidney kaṇe aṃ is gonna be alright. Ear ba, kidney kaṇe aṃ reṃṃan aer jerbal. Ña iar lukkuun nabōj im ba, Jisōs koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Im ekabwil kalimjek eō im ba, kwōj Kūrjin? Iba, ña ij mour ñan Jisōs. Ña ij mour ñan Jisōs. Ña iar lukkuun, eba, ekwe kwōj diwōj wōnje. Kōm eñjake ilo aō standing up on the floor kōn kajoor eo an Anij. Jet iien ke jej mijak, ekōjak. A jet iien ke jej āliklik kōn peḷaak ko peḷaakid ñan an Anij. Kwōjeḷā jeḷak kwaḷọk eṃṃan an Irooj. Būruon armej rej peḷḷọk. Jemaroñ jab kwaḷọk naan eo an Anij ak būruon Anij ewaḷọk, ewaḷọk ilo ad kwaḷọk, itok im kwaḷọk ta ko me rej waḷọk ñan kōj ilo mour ko ad. Eṃōj, Angela emaroñ jab kwaḷọk rainin ak eletok wōt ñan ad wōj kwaḷọk eṃṃan an Irooj, kwōn lale an ej jutak ro me rej jañin kar jeḷā kōn Jisōs. Ak kaṃṃoolol Anij, koṃṃool MC, im koṃṃool rikaki rein, kautiej kōmeañ, bwe kōmeañ ej follow the rock, kōmeañ lukkuun eṃṃool kōn amieañ kar itok ilo jọteen in rainin. Ejjeḷọk juon men eṇ eḷapḷọk, ak jekdọọn elōñ men ko reppen rej itok ñan eō, āinwōt mour in jej ioon men ko reppen, ak iban reilikḷọk. Iban reilikḷọk in ej kalimjek wōt debwāāl eo an Jisōs, eo me ear mej kōn ña, mekarta ke ṃōtta, ejjañin ukōt būruon, ak juon iien juon raan ejjeḷọk kab pere. Ke Anij eṃōj an likūt ilo calendar eo an. Jouj im keememej wōt eō bwe in juon eo me ij jāpe in jerbal ñan e ilo raan kein reppen wōt. Imaroñ ba ilo elōñ kōṃṃan kōjak bwe rej ba ña crazy, crazy woman, ḷadik eo nejin rikaki Justin ej ba, I'm the clown. Ak kōn ke mour in kōṃṃan mour ilo būruō, emaroñ kañōltok elōñ armej. Ejjab bwe in, ijjab itōn ba bwe ke ña ke, ke ña ke. Ak mour eo aō emaroñ kañ, eṃōj ñe eṃōj jar, rikaki ro remaroñ kapit eō ñan rikaki. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Thank you, MC. Koṃṃool Sister Joan. Koṃṃool MC. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo ālikinḷọk raelepen rainin. Kaṃṃoolol e kōn plan im karōk eo an ñan mour kein ad wōj kajjojo. Ilo mour in jej mour ie ke ej āinwōt cycle. Armej ajri rej ḷotak, im ej etal talo im rejako. Im ña ij itok im kwaḷọk eṃṃan eo an Anij, elōñ im lōñ eṃṃan eo an Anij ña ikōṇaan share ilo ālikin raelepen rainin. Im elōñ before ko an armej, im elōñ after. Juon eo kar jab lukkuun meḷeḷe wōn Anij, meñe kar pād ilo ṃōn jar. Ilo dik im rūttoḷọk ko an, ekar jeḷā wōn ear jekjek wa. Katak kein me jaar katak kake jān ke jaar dik. Ak ear jab meḷeḷe. Ak kōnke elōñ an Anij plan ñan kwe im ña. Eñin ekōṃṃan bwe ña eo ṃokta eḷotḷọk im ña eo rainin. Imaroñ in jutak im jilwōj āinwōt rein me rej itok im kwaḷọk eṃṃan eo an Anij ñan mour kein ad. Im ikōṇaan kile aolep jān opiij eo lōñtata ñan eo elaḷtata. Kaṃṃoolol Anij kōn plan eo aō ñan bwe in itok im mour iuṃwin karōk eo an rikaki in jino ear kōjeraaṃṃan eō kake. Eṃṃan eo an Anij ṃoktata, ikōṇaan kwaḷọk kōn juon iaan ḷadik ro nejū me kwōjeḷā teenage, ñe rej tōpar iiō kein me rerūtto rej ba, "I'm on my own." Ḷadik in ear diwōjḷọk jān kōṃro. Ekar juon eo ekar jerbal ñan Anij. Ak eḷak itok im kōṇaan kōṃṃan ñan kōṇaan eo an, ej end up ilo kalbuuj. Im ña ij jab itok im kwaḷọk juon men ñan kabūroṃōj. Ak ij itok im kwaḷọk kōnke an Anij karōk. Elōñ iien ke Anij ekōṇaan katakin, elōñ iien Anij ekōṇaan karreilọk. Ḷadik in ear jab roñjake kōṃro. Aolep iien ña ij letok aō naan ñan karreo in bwe kōm wōj in jar. Juon iien iar jerbal im iar lo juon video raar jenetok ñan ña. Im raar ṃan ḷadik in. Bwijin ḷadik raar ṃane. Kwōjeḷā ñe ej nejiṃ ke, kwō ban stand ilo juon jikin eo me kwōj kalimjek pija eo im rej ṃan ḷadik eo im ikar jab kile. Ak iḷak roñ ainikien im ba, "Mama e, mama e." Ikar diwōj jān jikin jerbal. Ak pija in ke pija in etto. Im etal ñan kapijuknen eo, juon iaan sister rein aō. Ikar etal ñan kalbuuj. Ṃōn placement, joḷọk bōd. Ña ij kakadik wōt eṃṃan in. Im ke ij pād nabōjin ṃweo, ej kab lukkuun iñañtok aō im lukkuun jañ. Im elōñ iien ke Anij ej kōnono būruon armej im ba kwōn kọọleḷọk nemān. Im ñe ij jijettok, juon iaan sister rein ej kọọle tok ña im ba, "What's going on?" Ij ba ij jab maroñ, ña ikōṇaan jeḷā ḷadik in epād ia. Kōnke video eo ij loe. Kōmro ar jar, ḷak in jet minit iar deḷọñ. Kōnono ejjeḷọk tōprak, idiwōj. Rọọl ñan kapijuknen eo. Ej itok bar armej rein, kwōjeḷā ñe ej lōñ men ñan kōj ke, baaṃle in am ilo New Hope rej eñjake im rej itok ñan kapijuknen ko ad. Im kōmwōj ej nōbar kōnke ejjeḷọk am maroñ. Jerbal eo ad in kōj ro me jej itok im aikuj, ej jar im kōttar. Im wōn eo ej kōṃṃane part eo ñan kōṃṃane aikuj eo aṃ im aikuj eo aō? Anij im Jisōs Kraist. Im kōmwōj ej jar im nōbar. Ḷak in jet raan ij roñtok ke epād kalbuuj. Iar jab loḷọk kōnke ekar jab likūt eta ilo list. Ñe ejjeḷọk etaṃ kwō bar loḷọk. Ḷak in jet allōñ jān iien eo, ruo de leta, leta eo kein karuo e. Im ña ij bōktok bwe in riiti ñan kōjeañ kōnke rainin ijeḷā ke ke ej pād ijeṇ, Anij ear plan e bwe juon iien juon raan enaaj etal im kwaḷọk ta eo me ekar jab roñjake jinen im jemān bwe en karreilọk ro ilo kalbuuj. Ejjab kōnke e, ak kōn karōk eo an Anij. Im leta in ekar jeje tok ej Dear Mom and Dad. Im ear joḷọk an bōd ñan ej bōk wōt kadoon ñan ije me elukkuun uññūr būruō. Im ej ba, ej ba, there's time I gather around some inmate, telling them good spiritual lesson and verses in the Holy Bible to let them know that they ain't alone at all. That if they pray to God and ask for forgiveness, that He make time and patient, and that help me or any of us inmates. Try to help us to know better life than the best end. Ej ba, last night, right before lockdown, before bed I gone, and a great lesson about forgive. As you feel forgiveness, and I came to thinking that I am really, truly sorry, Mom. And tell Papa, I am really sorry that I apologize for all the wrong choice this summer. Please come whenever you get a chance or time. Im eñin men eo ear lukkuun uññūr būruō, kōnke rainin jemaroñ būroṃōj jet iien kōn ajri rein nejid. Ak ñe kwōnaaj kōtḷọk bwe Anij eo en do his part im kwōj kōṃṃane part eo aṃ. And right now, ej juon eo ej kwaḷọk kōn Anij. Emaroñ jab juon armej eo ej 100% ilo mour. Ak at least ej kwaḷọk kōn Anij. Im ejeḷā ke ij do something wrong. Im kōj armej jej kōṃṃan bōd. Ak Anij ej bōkḷọk kwe jān jikin ñan jikin bwe kwōn kwaḷọk wōn e ilo mour eo aṃ. Im eṃṃan eo an kiin karuo an aō im ña ij jutak ijin. Im ña ij jab tōmak ke imaroñ kar. Ak ijeḷā ke elōñ an Anij plan ñan ña im in karijera ilo raan in Wōnje eo. Iar share testimony in. Koṃro ar ettōr im iar exit ilo wrong jikin. Ejjab jikin exit eo aṃro in. Ak kwōjeḷā ke ñe armej, ñe sister ej pād ije im juon ri tōr ej ettōr ke ebar lo ju eo. Kōnke eṃōj an pineje mejān. Ak kōnke tikōn in ippa ej jibwe telephone eo bwe ewōtlọk ke ej live. Im ke ej jillọk im ña ikar jab lo wa in. Ak kwōjeḷā ñe in kar ṃaaj, wa in en kar bōk kōṃro ṃōtḷọk kake. Ak ijeḷā ke kōnke Anij ej loe. Im elōñ an plan ñan baaṃle in. Im elōñ men ko ejjeḷọk juon armej ekar jipañ kōṃro ilo iien eo epen tata. Jekdọọn ṃaṃa im baba ko aṃro. Ak ijo me kōjro ej itok im lukkuun bukwelōlō im kūr ñan Anij im ba, ña e Irooj, ejjeḷọk aō maroñ. Ij jab maroñ e men in im ij jab maroñ kōṃṃane. Ej jilkintok enjeḷ ro an bwe en lọmọọren kwe im ña. Im arro itok ñan in iien kweilọk in, sister ro. Juon iien eo me naan eo eṃōj an rein rej jouj enaaj kōṃṃan bwe kōjro en bar obrak kake. Jab ilo roñjake wōt, ak ilo bōke im mour kake im kōṃanṃan ankilaan ilo raan kein āliktata. Ekwe eñin eṃṃan eo an Anij, before eo aṃro kar jet armej ro raar jab kabuñ būruon Anij. Im elōñ armej remaroñ in jeḷā kajjieō. Ak ejjab kōnke kōṃro. Ak kōnke Anij eo aṃ im Anij eo aō ej kōṃṃan bwe kōjro en āindein in rainin. Ilo ejjeḷọk arro kōtmāne. Ak kōnke Jisōs ej iọkwe eok. Kalliṃur eo an ilo Baibōḷ bok eban oktak. Elōñ iien jemaroñ oktak kalliṃur ko ad. Ak kalliṃur eo an Anij ñan kwe im ña, never. Ej ñan indeeo. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jesus love you more. Ṃool eo Jisōs. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Jete rej eñjake an Anij eṃṃakūt Jetōb Kwōjarjar ilo awa in. Iar jijet ijo iar kaperper eō. Kar ṃokta jān aō kar jibadektok jikin jar in iar eñjake an metak bōraṃ nana tok ānbwinnū. Iar bōk jet uno ko ṃokta jān aō kar itok. Ke ij jijet ijeṇ, iar ḷōmṇak in kaperper eō ak kaṃṃoolol Anij. Ilo awa eo me jej nōbar, iar lukkuun jutak im nōbar Anij im leḷọk eō ñan e. Iar eñjake an ṃōjṇọ tok ānbwinnū. Im kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj an jako nañinmej eo iar bōke. Ijeḷā ke elōñ iien Setan ej itok bwe en bōk ijo jikin ak kaṃṃoolol Anij. Ke Paul im Sailas raar pād ilo prison, Baibōḷ ej ba erro ar nōbar. Ke erro ar nōbar, jāān ko ilo neer peier raar mejaḷ. Im ej ba ri-bar eo ear, lọmien eo ear bōk Jisōs bwe en an Ri Lọmọọr. Kaṃṃoolol Anij kōn Anij in ad. Ej juon Anij eo eṃṃan. Jouj im kotak wōt ña ilo jar waami, eḷaptata ro nejū. Āinwōt an sister eo kōn kwaḷọk kōn eo nejin ej jitōnbōro ippān, ijeḷā ke ej eddo kwaad kein kōn rein nejid. Eḷaptata ro nukud im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Jouj im keememej wōt baaṃle in ilo jar. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Iọkwe aolep. Joḷọk bōd kōnke raar letok wōt iien ñan testimony ak kwaḷọk men in aikuj. Im ijeḷā ke raar kile jān jinoin ñan kiiō. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk men in bwilōñ eo Anij ear kōṃṃane ilo mour eo amro. Ak kapijuknen eo aō ilo raan in Taije eo, ṃweo ṃōṃro eṇ kar bwil. Ak kōn an Anij eṃṃan, ejabōn. Ke kōmro ar poub wōt, kōmro jab bwe in bwil. Im jemān baaṃle ej ba bōlen printer ṇe kune. Ke kōmro ej kune ej kab ḷapḷọk wōt amro āt bwe in bwil eo. A tulikūmro elukkuun bataat. Ear itok ajri ro jān jikin jikuuḷ im bōlen kōmāāṇāṇe jālele eo im ear wōtlọk tọọl ko an kitchen im bwil. Ekab lōñlōñ bwe urur in ear jab utiejḷọk jān joñan eo. Ak ke ej reilikḷọk ej ba, oh, wow, ebwil kitchen e. Ñan kakaduiki, Anij in ad, juon Anij eo eḷap. Kaṃṃoolol Irooj. Jeraaṃṃan ñan aolep. Koṃṃool MC, iọkwe ñan aolep. Elōñ im lōñ an Anij eṃṃan ñan ña. Ij share wōt men in ej likūt ilo būruō. Āinwōt ña in lōñ kōrā ilo iien in. Ña juon kōrā me ear jab eṃṃan relationship eo an. Juon kōrā me kar ejera ña ij kaamijak ña. Ña ij door to door kappok jipañ ilo kajin pālle. Neighbor rein raar jab jipañ. Jokroon ñan rejeḷā kajin pālle. Juon kōrā me rej kōpeḷe kōn wa im bumper ñan bumper ilo traffic light. Jokroon ñe ibūrōrō. Ak ij lukkuun juri wa ij drive kake ñan wa ippa bwe en itok wa ko me rekūri light ko aer ñan dibōj ña im ajri rein nejimro. Ejjab ilo light wōt, ak ilo iaḷ kein rekōbōb, rej wanlōñ wanlaḷ. Elōñ toḷ ekōṇaan bwe kōmin wōtlọk. Joñan aō kiiō ña obrak kōm lōñḷọk. Ña ij bōkwōj neen, kabuñ ñan e. Mejān ṃaik in neen ḷọk ñan addi in neen. Kōnke ña ij kappok aō mour bwe ijaje ña eto in ej jako. Elōñ iien ej jibwetok bakbōk eṇ im ej an pād ilo būruō. Ajri in nejimro erūtto. Ej ketok im bōkwōj pein jemān. Ak ña ij kōḷmānḷọkjeṇ jān deet an wa bōkbōk in reḷak. Ak iḷak lale testimony kaṇe enañin enjeḷ ilo iien eṇ. Kwōj pād ilo iien ko reppen kauwōtata. Enañin iien ña ij tōrtōr tōrtak, nabōj in ijin kōmro joñe. Ij jab tōp. Ibōrañrañ ña ij koṃ. Ice. Jino. Ij jab eñjake aō piọ kōn aō obrak kōn mijak. Enañin boñ. Rej kōpoḷtok ña, kōpoḷtok ña ilo parking lot. Enañin ainikien rej itok im kajjirere. Ij lōñ in jipañ ña. Ak eḷap aō leḷọk utiej im nōbar ñan Anij. Enañin rūkaki ijin rej witness ña kōn kar pād in aō. Raar jipañ ña āinwōt juon eo me ejab ebwe in im aikuj jipañ. Kōnke ejaje kōn Irooj. Ikar bar jerbal in. Ak iar jab ṃwilaḷ. Ear pijpij. Juon neen ṃaan im juon neen lik. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ear jilkinḷọk baaṃle in ñan juon jikin bar jerbal āinwōt jerbal in. Bwe kōmin jutak likin Jisōs im kwaḷọk kajoor an Anij ñan laḷ in. Bwe ña ear jab jar ko kajjojo an rūkaki rein im rūkaki in im koṃ otemjej, koṃ jeḷā kajjieṃro. Eñin ña ij jutak iṃaan im kwaḷọk eṃṃan eo an Anij. Ke iar itōn tok, iar lukkuun bwilōñ bwe ej pull tok ñan parking lot in. Juon eo me ñe ej rọọl jān mission kein an kōrā back in 2012 and 15, ejjab itok im wōnṃae ña. Ak ke kōmeañ ar tok inne, ej ettōr tok im wōnṃae ña kōn men ko kijōk eo me iar jab jeḷā kake. Jān inepata ñan lōḷñọñ, mijak, make iaan. Rainin ij jab make iaō. Ij juon kōrā me elañlōñ im jeraaṃṃan. Ejjab kōn ṃweiuk ak kōn aenōṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Iọkwe ñan aolep. Ña ij itok wōt im bōktok request in aō ke kōmeañ ej on the way ñan ijin. Jet iaan sister ro aō rej call tok jān Idabel ilo Oklahoma. Im ba kōmeañ en kotak leḷḷap eo jinemeañ bwe rej ṃōr ijin jikake jān hospital ko ilo Idabel ḷọk ñan Oklahoma City. Jeḷā ke jar an ro ruwānōk ekajoor. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Joḷọk bōd, koṃṃool MC. Kōnke iien in aorōk, ej iien jej itok jān ijoko jikin rettoḷọk. Ña ij jab kōṇaan rọọl kōn ak ij jab kwaḷọk juon eṃṃan an Anij ñan mour eo aō. Jeḷā ke unin an Anij kōṃṃan men kein ñan kōj kōn ke jen kōbbaḷaḷaiki ke ej juon Anij eo ekajoor im emaroñ men otemjej. Im eṃṃan eo an Anij ñan mour eo aō elukkuun lōñ, ak inaaj bōktok wōt juon eṃṃan an Anij ñan ña ilo tōre ko me ña ij etal ñan conference ko an kōrā. Āinwōt ad wōj koba ilo rainin. Elōñ alen ameañ koba ippān doon ippān kōrā in pālle raṇ ijeṇ. Im rọọl, im bar etal. Im juon bar iien conference ña ij ba ta ṃool ke ña ij ba make ilo būruō. Irooj, ña ij jab kōṇaan rọọl ñe ejjeḷọk men en kwōj kaalikkar ñan ña. Ikōṇaan bwe kwōn letok juon aō testimony eo me imaroñ in kakeememej eok iien otemjej. Im ke kōj armej iien otemjej jet iien jej likjab, jet iien jej meḷọkḷọk ta eo Anij ej letok ñan kōj. Ak kaṃṃoolol Anij bwe iḷak pād ilo men ko reppen, ej kakeememej eō. Im testimony eo ear letok ñan ña bwe ña in pull aṇeṇ. Ijeḷā ke kajjojo iaami ejeḷā ta in aṇeṇ. Bwe kōjeañ ri Ṃajeḷ. Kōjeañ itok jān Ṃajeḷ. Ñe itok kōto ijeṇ kwōj jibadekḷọk, ij jab tōmak ke kwōnaaj ḷanno ṃōkaj. Ak kwōnaaj pukot kilen ta eo kwōnaaj kōṃṃane bwe kwōn aṇōṇ. Wa ejjerakrōk kaṇe, rej pukot kōto ṇe bwe ren maroñ in tōpar jān ri tañane. Reban kajju ilo ejjab eṃṃan kōto. Im wāween dein bar ad aṇōṇ im kate kōj ilo jekjekin mour in aṇōṇ ijoko jikid. Im ñe iar bar jebjeb wa im iar bar aṇōṇ im ijeḷā joñan ad pād ilo wāween in. Im ear jab letok testimony in ñan ña, ear letok testimony in ñan ña, joḷọk bōd, bwe ña in kōkpeḷaaḷ ñan kōjeañ kōrā raṇ. Bwe ñe ej itok men ko reppen jen kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in, jen booḷ aṇōṇ. Aṇōṇ ilo naan ko an. Im rej jiroñ kōj iien otemjej bwe jen kajoor im wōnṃaanḷọk. Im kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ in letok juon naan eo me meñe emaroñ in kōjak, ak emaroñ in jekkar, ak naan eo ear jiroñtok eō, ear itok kōrā eo me ej lale iien eo, wōste iien eo. Im jibadektok eō. Im ke ej itok ñan ippa ña ilukkuun, ña iba wōt ej itok ippān kōrā ro jet ilo tebōḷ eo. Ak ear itok tok tok im kōnnaantok ñan ña. Ijoke ijaje ta ko ippa bwe ijaje kein pālle. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōrā ro raar ukoti tok naan ko an ñan ña. Ke eṃōj an kōnono ñan ña, erọọl im tōl im eo ej katakin kōmwōj im bōk eddoin iien eo. Im elukkuun aorōk kōrā ro an Anij bwe jen pād ilo iien kein an Anij. Kōnke elōñ an plan im elōñ an karōk ñan mour ko adwōj kajjojo. Ijeḷā ke ejjab ña wōt, aolep bwe Anij ej yokwe aolep. Ejjeḷọk an kalijekḷọk. Kaṃṃoolol Anij. Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan aolep. Jab meḷọkḷọk. Keememej, booḷ aṇōṇ. Koṃṃool Jisōs. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn iien in kab yokwe aolep. Ña in juon ikōṇaan bar kwaḷọk an Anij eṃṃan ñan ña kōn kar bar relationship in aō, mour in pālele in aō. Lukkuun ippa kar ri kadkadek. Aolep iien ñe ij kadek koṃro jere. Ilo juon iien ekar kadek im tok, eḷak itok im ear ḷake ṃweiṃōñ. Im ear rupe kōjām ko im wanlōñtak im rupe aolepen kōjām ko ilo kapijuknen eo. Wanlaḷḷọk im wanlōñtak kōn naip. Jab jeḷā jete naip ej kauwālele ña kōn naip ko. Ak ijeḷā ke kōn kajoor im eṃṃan eo an Anij im plan eo an ear kōjparok eō im kōṃṃan bwe in jutak ijin rainin. Rainin ñe ij nañinmej, ej lale āinwōt juon niñniñ. Ijeḷā eo joñan ad lukkuun kōkkaajriri ajri ro nejid ñe rej nañinmej. Eñin ej eṃṃan an Anij. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Amen. Amen. Bwe ña in juon ibar kōṇaan bōk kuṇaō. Ikōṇaan kōmmejāje kōn eṃṃan kein an Anij ñan mour eo aō. Ilo raan eo inne, ke kōmeañ kar jibadekḷọk jikin wa eṇ bwe kōmeañ en maroñ in tok ñan iien in. Ear lukkuun pen ñan team eo ameañ bwe eṃōj an ṃoottok wa ko ruo. Ak ij lo an lukkuun ri kōjdat eo kajjioñ kōṃṃan bwe kōmin jab maroñ tōpar iien in. Ak kaṃṃoolol eo aō in kōn ke kōmeañ kar jillọk im jar ijo. Ke kōmeañ kar kọọrḷọk ñan ijo im etal im bōk wa eo, raar ba ewōr wa. Ke kōmeañ etal etal, armej eo me ear kọọltok eṃōj an kiil ṃōn wa eo im etal. Im elukkuun apañ, kōmeañ jillọk wōt ilo turin ṃweo im jar. Im bar rọọl ñan Iowa, bar kọọltok im ba ebar wōr wa. Im ijeḷā ke āindein an ri kōjdat wōt an kọkkure iien ko bwe jen jab tōpar iien ko reṃṃan an Anij. Kaṃṃoolol eo aō in ke imaroñ in tōpar im make it ñan rainin. Āinwōt Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Amen. Elōñ ke bar juon wōt? Kaṃṃoolol Irooj. Iọkwe ñan aolep. Ij itok wōt in bōktok juon men in aikuj jān kōrā in rikaki eo jined jān Ohio. Ekar call tok kōn ke enaaj jibboñ. Rikaki eo epād ilo nañinmej. Im rekar etal im ñan ṃweo, ṃweo im kōḷḷāak IV ippān, joñan an ṃōjṇọ ānbwinnin. Ej jijet tōre in ej kekeṇe bōran im ānbwinnin im ekōṇaan bwe kōj jen kotak rikaki ilo awa in. Koṃṃool. Koṃṃool tata. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Alikkar ke ij wōnṃaanḷọk wōt. O. Koṃṃool MC. Ij itok wōt ñan aō bōktok request in ij lo ilo Facebook bwe jen kotak kōrā in tikōn Roje. Āinwōt ke kōj Midwest jiṃor pād ijin. Kwōjeḷā jeraan ro ri tōmak ej kōṃakūt tūroon eo an Anij. Ej ba koṃwin bōk eddo ko an doon. Im juon in eddo ñan kōrā in tikōn in. Ear juon eo me eḷap kuṇaan jān jinoin an kar bōk Irooj bwe en an ri lọmọọr. Ear president ippān jar in development im ear barāinwōt ri tōl ippān PK. Im jen kotake ilo jar ilo ālikin raelepen rainin. Elōñ eṃṃan ko jej roñjake, kaṃṃoolol Irooj. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Koṃṃool tata. Koṃṃool MC. Kaṃṃoolol Anij. Ṃoktata kab iọkwe ñan aolep. Kōn ña ij jijet ijeṇ, lukkuun abṇōṇō bwe in wōnṃaantak. Ak ke ej jino etan kar kaṃōje, Irooj ejjab kōṇaan bwe in likjab jān eṃṃan in an ñan ña. Āinwōt juon armej eo me elukkuun ear kōṃṃane men eṇ im eḷak itok bar jet armej ke kwōban ba ear kōṃṃane. Im eban, kwōḷak jab kōbbaḷaḷaiki ke ejjab eṃṃan an kōḷmānḷọkjeṇ. Ak ñe kwōlukkuun ba ba, ear kōṃṃane. Ekwe elukkuun ṃōṇōṇō, ekwe ejjab āinwōt in Anij. Kwōḷak lukkuun kōbbaḷaḷaiki kōn eṃṃan kein an ñan kōj, elukkuun ṃōṇōṇō ilo tūroon eo an. Ej reilaḷtak im ṃōṇōṇō kōn men ko me jej kōṃṃani im kōbbaḷaḷaiki ñan ro me rejjab jeḷā kōn lọmọọren eo. Ekwe ij itok wōt ijin ṃaan im itok im kwaḷọk eṃṃan eo an Anij. Ilo October 18 ilo allōñ eo kiiō, 18 raan eo. Rūtto rein jinō im jema, im ajri rein ruo ḷadik ko nejū, im juon aō bar, juon bar nejū, nejin iien jatū, sister eṇ aō. Raar kātok jān Ṃajeḷ. Im ke rej jok ilo San Francisco, rūtto rein raar etal ilo flight in aer, ak ke ña ij pād wōt ṃweo, ḷadik in nejiṃro ej call tok. Ej ba, Mama e. Im ña ij ba, eṃṃan, ña ilukkuun ṃōk in kōttōpare koṃ ak ijjab tōpare koṃ bwe in lale ia in koṃ pād ie. Ej ba, Mama e, ña ilo San Francisco ak iḷọk jān bubu im jiṃṃa. Ak koṃ jeḷā San Francisco airport eṇ ijeṇ, elukkuun kilep. Ak ḷadik in ejjab lukkuun rūtto, eṃṃan teenage. Im ke ña ij ba, ear itok kōjatdikdik ñan ña. Iar jab itok ilo lōḷñọñ im āinwōt ñe ij ba enaaj jebwābwe. Ak iar itok im lukkuun likūt ilo kōjatdikdik. Kōnke iar lukkuun tōmak lōke Anij ke enaaj kōṃṃan jabdewōt men otemjej. Im naan eo ña ij jiroñḷọke ṃoktata ij ba, kōjro jar bwe Anij wōt enaaj kōṃṃan men otemjej ñan kwe. Im ej ilọk im ke kōmro ej jar, ej jar etok juon ḷadik in Ṃajeḷ. Juon ḷadik. Edeo ḷadik in Ṃajeḷ, edeo ri Ṃajeḷ ilo airport eṇ. ej joktok jān Kuwajleen. Airport ej kātok jān bar Ṃajeḷ. Im ke kōṃro jar wōt im amen, ej jādetok ḷadik eo. Im ej ba, kwō ri Ṃajeḷ ke? Im ke ña ij roñ an kajin Ṃajeḷ ke ña ilukkuun iba koṃṃool Irooj bwe kwaar jilkintok ḷadik in. Bwe in ej lọmọọren, ej kōjparok ḷadik in nejū. Im eo me ejjab jeḷā, lukkuun jeḷā kajin pālle im ejjab jeḷā iọñ im rak. Im ke ḷadik in ej itok im ij ba, leḷọk ṃōk talboon ṇe ñan ḷadik ṇe ṃōk, ke ej leḷọk e, ej jibwe talboon eo ba, kōrā ṇa, ña inaaj kōjparok ḷadik in nejiṃ. Ke ej ba naan eo, ej itok ri jerbal eo an airport eṇ, ej jibwetok peba ko an ḷadik eṇ me peba in diwōjḷọk ko an. Ear kaiur im pull im bōk jān rūtto ro, ej ba, ña ej kajin kōnnaanḷọk ñan ḷadik eo im ba, ej pukpukote ḷadik in. Ak ej kab, elukkuun to an pukote, ej kab loe. Im ke ej bōk ḷadik eo, ej ba kwōj kālọk ilo kiiō im jokḷọk ilo Denver ilo 8 awa. Im ña ij ba ñan ḷadik eo im ba, kaṃṃoolol Irooj bwe eñin ejjab likjab jān kwe. Kōn tōmak eo aṃ ilo arro kar jar, eñin ekōṃṃan bwe en bōktok armej rein bwe ren kōjparok eok. Im ke ḷadik in ej lukkuun jillọk, ej lukkuun kalimjeke ña im ba, mama koṃṃool. Ej lukkuun kaṃṃoolol eō im ij ba kaṃṃoolol Anij, jab kaṃṃoolol eō. Leḷọk aolep kaṃṃoolol im utiej ñan Anij bwe ejjeḷọk men epen ñan e. Jekdọọn ia eo kwōpād ie, jekdọọn buḷōn mar, buḷōn ijoko ekaamijak. Ak ñe kwōnaaj leḷọk būruōṃ ñan Anij, enaaj kōjparok eok. Im ke kōrā in ej kajju ba ñan ña im ba, ej ba ñan ḷadik eo im ba en batok ñan ña im ba, ḷadik in nejiṃ ej jokḷọk ilo Denver, ej kālọk kiiō im jokḷọk ilo 8 awa jota. Im ij ba ekwe enaaj make it ñan rūtto ro bwe 8:40 rej kālọk jān Denver. Ebar reban. Ij jokḷọk ak rej pād ilo baḷuun eṇ. Enaaj kālọk ilju jibboñ. Kiiō eṃōj an bar itok kōjatdikdik ñan ña ke ijeḷā ke enaaj wōr, enaaj ban jebwābwe ia eo enaaj pād ie. Eṃōj an leḷọk aolep men otemjej. Im ke kōrā in ej ba, ḷadik in nejiṃ ej etal. Im enaaj lōñ eṇ, enaaj etal im kajju pād ilo hotel. Ke ej jokḷọk ilo Denver, eṃōj an etal ri jerbal raṇ ilo airport eṇ im kajju bōke im bọọḷ ñan hotel. Kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan kein an. Āindein ñe jej katōk kōj wōt ippān Anij, Anij enaaj kōṃṃan jabdewōt ñan kōj im ro me rej pād wōt ilo uṃwin umbrella in ad. Anij eṃṃan. Koṃṃool MC, ikōṇaan kobaḷọk ippān aolepen kōrā rein an Anij kōn eṃṃan kein im kabwilōñlōñ kein an Anij in ad. Iar pād ijeṇ im kōḷmānḷọkjeṇ kōn aō jab maroñ in kar itok bwe in kwaḷọk juon eṃṃan. Eḷap an lōñ an Anij eṃṃan ñan kōmro im jerbal eo kōmij pād ie rainin. Ilo wiik in, ilo raan in, Wōnje eo, Juje eo, juon iaan ri nejimro ear deḷọñ ilo hospital kōn kōmour. Im ḷak jimmarok in Wōnje eo, ej call tok 4 awa jimmarok. Ej ba, baba e, eṃōj an wōtlọk niñniñ eo ñan laḷ. Ettan bōkḷọk ñan jikin, juon jikin, im jilkinḷọkjeṇ pein im wōtlọk. Kōmro ar kōḷmānḷọkjeṇ jidik, kallimjek mejān doon, im bar call im ba, ej iiet niñniñ eo, eṃōj aer bōke. Im kōmro ar joḷọk eḷap iien im jar. Kōmro ar jar, leḷọk aolep men otemjej ñan Anij. Ālikin ear bar call tok, baba kōmiro itok. Ear ba ta eṇ kōmiro itok, ikōn aikuji kōmiro. Kiiō rettan bōk ña bwe ren ekajet ke iar kowōtlọk niñniñ e. Im iar ba aolep men otemjej ke rej pād ilo karōk an Anij. Kōmro ar bar joḷọk eḷap iien im jar. Im ke kōmro tōpḷọk emergency ilo Mercy, kōmro ar bar jar. Ke kōmro ar ilọk im jijet ippān, taktō eo an ear itōn ba, aolep men reṃṃan. Ilju kōmiro diwōj. Ajri ṇe raar ekkōljaake bōran ñe emaroñ kar bōktok bōran bwe ear wōtlọk kōn bōran im kōj. Ejjeḷọk jorrāān. Ak ear ba, aolep men otemjej, elōñ iien ej waḷọk problem. Ejjeḷọk in bwe ren kar ekajete, aolep men reṃṃan. Kōn jar, eñin tōmak eo ad wōj armej ro an Anij. Koṃṃool aolep. Koṃṃool MC. Koṃṃool tata kōrā in rikaki. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Ña ij jijet im roñjake an juon iaan sister ro aō jān Ottumwa, Iowa, kwaḷọk kōn aer kar etan itōn pojak in kadiwōj wa eo waer im ear jab pen ñan er. Im ij ḷōmṇak kōn kōmeañ bwe ejjeḷọk oktak. Jejeḷā ke ij kalimjeke ke kōmeañ ej itok jān juon jikin eo elukkuun ettoḷọk. Iar itōn kajjioñ jijet wōt, ij ba ij kōtḷọk ñan aolep kōrā im jab pinej bar iien ko an bar jet. Ak Jetōb in Irooj ej kabōṇōṇōik eō bwe in jutak in kwaḷọk kōnke ear jab pidodo ameañ eṃṃakūt tok. Mekarta ñe president in am ear ri-jebu ameañ wa wōt etto. Ak ilo tōre eo ke itōn kadiwōj wa ko wameañ, raar ba ejjeḷọk. Raar leḷọk ñan e ke ewōr. Ilo raan eo inne, bwe kōmeañ en itok. Ke raar baijan im bar kōrā jet itōn kadiwōj wa ko wameañ. Ejjeḷọk oktak ear, raar ba ejjeḷọk. Im ij reiḷọk im kalimjek mour in ilo laḷ in, ke iien an ri nana eo kabōjrak armej ro an Anij jān iien ko an Anij. Ejeḷā ke ettoḷọk ijo kōmeañ ej itok jāne, ear kajjioñ bwe kōmeañ en jab tōpar ijin. Ak iar kōnono ñan kōrā rein ke errael eo āliktata in ilo iiō in ej bōktok jeṃḷọk eo. Im jab kōṇaan bwe kōjeañ en miss e. Ewōr juon men eṃṃan Anij epojak bwe en kōṃṃane ñan kōj jiṃor kōrā ro an. Tok ñan ñe kōmeañ ej itok ñan hotel eo, Holiday Inn, ear bar reserve ameañ room, im ear bar eṃṃan men otemjej. Ke kōmeañ ej itok im deḷọñtok, ear bar pen. Im jejeḷā ke mour in epen. Ak eḷaññe Anij ej jerbal, jej kōtḷọk iien ko ad im būruod ñan Anij. Iien otemjej jej kwaḷọk bwe ejjeḷọk juon men epen ñan Anij eo ad. Im Anij eṃṃan, ij jijet ijin im kōḷmānḷọkjeṇ ke Anij eṃṃan. Kōnnaan in Anij eṃṃan. Im ejjeḷọk juon jikin jenaaj kone, jenaaj ilọk ñan e. Kōjeañ ej pād ijin, jaar jibadektok iien ko an Anij. Im elōñ men ko raar pen. Im aolep ro raar testimony ḷọk ṃokta raar ba, raar leḷọk ñan Anij. Im ñe ewōr juon aṃ bok in al in ej kaitoḷọk naan kein aō im lo kilaan kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan in an, im ilo kilaan kūr ñan e kōn men in aikuj, enaaj koba ilo al in. 317 al ñe ewōr aṃ bok in al, jen al ippān doon im ḷōmṇak kōn naan kein ilo al in. 317. Ewōr kōtaan im ej waḷọk ñan eō kōnnaan in Jisōs, kōnnaan in Jisōs, kwōj bōk Jej men in kōnnaan eok Jisōs, kōnnaan eok Jisōs, ej juon jerar eṃṃan, ejjeḷọk juon ḷōṃōn rein an iọkwe, kōnnaan eok Jisōs, jej men in. Ewōr ke ṃōj ṇa im ej pād ibūruō, kōnnaan eok Jisōs, kōnnaan eok Jisōs. Ewōr ke ruōṃwi kōtaṃwi manis, kōnnaan eok Jisōs, jej men in ke. Hallelujah. Jisōs, kōnnaan eok Jisōs, ej juon jerar eṃṃan, ejjeḷọk juon ḷōṃōn rein an iọkwe, kōnnaan eok Jisōs, jej men in. Ewōr ke inepata? Ewōr ke inepata ilo būruō, kōnnaan eok Jisōs, ke. Hallelujah. Kwōj mijak ke ñe kwōj itok, kōnnaan eok Jisōs, men in. Jen kōnnaan eok Jisōs. Kōnnaan eok Jisōs, kōnnaan eok Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Ejjeḷọk juon ḷōṃōn rein an iọkwe, kōnnaan eok Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Ewōr ke mi kwōj ḷōmṇak kōn mej ke. Hallelujah. Jisōs, kōnnaan eok Jisōs, kwōj kōṇaan ke bwe Irooj en itok, kōnnaan eok. Koṃṃool Irooj. In kōnnaan eok Jisōs, kōnnaan eok Jisōs, ej juon. Koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Ejjeḷọk juon ḷōṃōn rein an iọkwe, kōnnaan eok Jisōs, jej men in. Nōbar Irooj. Ilo Tōre in ke ear pen men otemjej ñan kōmeañ kōn wa. Āinwōt aō ba ear jab juon tōre eo elukkuun pidodo. Ejja ilo raan eo inne wōt, kōmro ar, ej bar jejjet raan in amro kar appoint men ko amro ñan taktō. Kōm ar kōjatdikdik bwe ālikin wōt amro pād ilo taktō 12 awa raelep, kōm naaj kar eṃṃakūt tok. Āinwōt aō ba ke kōmeañ ej eṃṃakūt eṃōj an boñ. Kōmeañ ar itatok ijin ilo 7 awa jota, a jibboñ kōmeañ ej deḷọñ ilo Holiday Inn Hotel kōn ameañ kar ruñwōj wa. Im ij jijet im lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ im ba, jeḷak oktak jān ancestor eo kōnono kōn an kar bar pen wa ñan er. Ekwe ejjeḷọk juon men kōm ar kōṃṃane, ak kōm ar kūr ñan Jisōs. Kōm ar kōnnaanōk Jisōs, mekarta ñe ejeḷā būruōd kajjojo. Ak kōnnaanōk Jisōs ilo jar. Kōm ar kōnnaanōk e kōn aolepen būruōmeañ. Eñin kaṃṃoolol eo in bwe kōmeañ maroñ pād ijin. Ear jab jet tōre ko repidodo ñan kōmeañ. Jouj im keememej wōt kōm ilo jar. Kōm ar jab kōṇaan pād. Kōm ar kōṇaan kōjeṃḷọk juon iiō. Jerbal men in, ejja jerbal in wōt an Irooj. Eṃṃakūt jān jikin ko rettoḷọk, jān jikin ñan jikin, kōn etan Jisōs. Im iien otemjej ña ij jiroñḷọk kōrā rein, jej jab bar eñtaan ñan juon. Jej jab bar jerbal ñan juon. Ak jej eñtaan kōn Jisōs. Im jej jerbal ñan Jisōs. Anij ej pād wōj. Amen. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Koṃṃool MC. Iọkwe ñan aolep. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol leḷọk utiej im aiboojoj an Anij Jemedwōj ilañ ilo jọteen in ḷọk rainin. Ikōṇaan itok im bōktok eṃṃan eo an Anij ñan ña. Āinwōt juon iien eo ear lukkuun pen. Āinwōt tikōn eo ippa ej kab jako ilo allōñeḷọk ilo 20 raan eo. Im ear lukkuun pen ñan ña im ajri rein nejiṃro. Im aolepen eddo ko aō iar leḷọk ñan ippān kōrā in rikaki in jineṃro. Iar lukkuun ba kōrā in rikaki in lukkuun ejjeḷọk aō maroñ. Tōre in iban kōṃṃan jabdewōt bwe ajri ro nejiṃro rej kab jino jerbal ilo ej kab ruo raan in, allōñ in aer jerbal. Im ijaje inaaj ta, ejjeḷọk aō maroñ, ejjeḷọk ameañ maroñ. Reñḷọk etan kōṃṃan aereañ kein kōṃṃane pakij eo an jemeer. Im kōrā in rikaki in jino ear lukkuun kakajoor eō im jab inepata, reiḷọk ñan Anij. Im eḷap unin bwe in itok im jutak im lukkuun kwaḷọk eṃṃan eo an Anij ñan ña ilo iien in me ear lukkuun pen ñan ña im ajri rein nejiṃro. Rikaki in jememeañ ear itok ippāmeañ tok bwe kōmeañ etan lale joñan pakij eo an jemeer. Ke kōmeañ ar etal, ear lukkuun eṃṃan im ña ij lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe ikar ḷōmṇak enaaj kar lukkuun pen. Ak ña ij kaṃṃoolol bwe ijeḷā ke Anij ej reitok im lo ad ṃōjṇọ im ad aikuj. Ear peḷḷọk aolep men in jipañ ko ñan ña im ajri rein nejiṃro. Ilowaan rūkaki rein jinem im jeṃaṃro, āinwōt kōṃro ej tikōn ñan erro. Pakej eo an reḷak letok 6,600. Ijaje ewāween an kar tōprak. Ilowaan kar kūr rūkaki in jinem. Reḷọk ñan Anij im kōjatdikdik. Im ear lukkuun bōkḷọk tok men ajri ro jete aō. Raar itok letok bwijin, bwijin, bwijin kain meḷeḷe. Iar lukkuun jañ im bar ba ñan kōrā in rūkaki in jinem ba, ilukkuun ña ijaje ña ij kōṃṃan ta. Ilo aer jab jipañ eō, ejjeḷọk raar jab jipañ ña. Ilo iien in me ear lukkuun pen ñan ña. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe iar lo an lukkuun jipañ eō im kōṃṃan bwe iien service eo an likao in ippa en lukkuun juon iien eo eṃṃan im lukkuun aiboojoj. Baaṃle in aō ear itok, raar lukkuun bwilōñ wāween an maroñ in kar kōṃṃan bwe en pojak iien in im eṃṃan. Im ña lukkuun kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol rūkaki rein jinem im jemām ilo aerro lukkuun kar jutak ilikū im jipañ eō ilo iien in me ear lukkuun pen ñan ña. Meñe ej eṃṃan eo an Anij. Ilo kiiō, iar jijet jān kōṃro ri lale jāān eṇ, ameañ ej kūr eō im ba, ña ij jab joñan kwaḷọk. Kiiō men in kuṇaadeañ, enaaj men arro leḷọk ke ej aṃ. Im iar ba, kiiō ke aolepem jorrāān kiiō bwe ej kab ṃōj ṃōtaṃ eo ad ak lukkuun ejjeḷọk jabdewōt. Iar ededeḷọk pāāk eṇ aō im kōjro kabuñ. Ṃōttan jete ṇe? Ṃōttan 150. Kabuñ, kabuñ, bōnbōn. Eoṃ. Kōṃro ar jibwe pein doon im reilōñḷọk im kaṃṃoolol Anij. Meñe ej eṃṃan eo an Anij ñan kōmeañ. Kaṃṃoolol ledik raṇe, nejimro kōrā in rūkaki in raar lo aer jutak ilikūmro im jipañ kōmro ilo jabdewōt wāween. Koṃṃool im jeraaṃṃan ñan aolep. Ñe iọkwe ñan aolep. Elukkuun to aō jijet im kōperper eō bwe in jab jutak. Ijeḷā elōñ iaami wōj ilowaan ṃwiin. Ej kab juon kōttan ami lo eō. Im eṃṃan eo an Irooj in ij bōktok ilo jọteen in rainin. Kōn an Irooj bōktok eō bwe in itōn lo āliktata in kweilọk in an kōrā rein wōj kajjojo. Elōñ kweilọk iar jab pād ie jān jinoin iḷak itok āliktata. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe itōpar āliktata in. Eṃōj, eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin bwe ij jutak ijin im lo turin mejān elōñ kōrā, elōñ ijeḷā kajjier im elōñ ijjab jeḷā kajjier. Eṃōj, eṃṃan eo an Anij in ñan ña ilo jọteen in rainin. Men in wōt. Koṃṃool. Koṃṃool tata. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Anij eban likūt kōj bwe jen ata jemjem. Kalliṃur eo an eban oktak. Enaaj pād ippād jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Anij in jouj, Anij in tūriaṃokake, Anij in iọkwe. Amen. Jej kaṃṃoolol Anij kōn aolepen eṃṃan kein im kabwilōñlōñ kein an Anij in ad. jaar roñjake ilo jọteen in rainin. Jenaaj keememej aolep men in aikuj ko raar waḷọk kōn ro me rej pād kōn nañinmej. Jenaaj bar keememej ro rej pād ilo hospital, ro rej pād ilo kapijuknen ko. Jen bar keememej kōrā ro jeiū im jatid ilo kōboon in iaḷ ko me jej jañin dettōpar er. Eñin jar eo ad bwe Irooj en kakajoor kōj im en katakin kōj ilo ad jet kōrā ro me renaaj diwōjḷọk im bōktok kōrā rein. Ejjeḷọk ad kajoor im ejjeḷọk ad maroñ. Elōñ ke bar aikuj, jouj im kajutak ilo juon kakōḷḷe ilo aṃ kajutak tu an bwe jemaroñ in peiṃ. Jeḷā ke Irooj ej lo aolepen būruōd. Kōj aolep jān lōñ ñan ṃaan, elōñ aikuj ko ilo būruōd. Im āinwōt an katakin kōj ilo naan kein an, bwe būruōd rej kelwaan iṃaan mejān. Rej jab ennojak jabdewōt wāween. Ak eñin kōṇaan eo an bwe jen itok im kajjitōk āinwōt jet ro nejin. Jemaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt music. Enaaj ṇo ijō, enaaj ṇo ijō, ilo Bar juon alen. Hallelujah. Ñe imaroñ kajjitōk ippān rikaki Jojool in bwe en jouj im wōnṃaantak im kokobaik aolep men in aikuj ko raar waḷọk ilo jọteen in rainin im jar kōn kajjojo kōrā rein raar jutak ilo peran im kwaḷọk kōn Anij in ad, barāinwōt ro raar jab maroñ in jijet. Kōj aolep ro ewōr aikuj ilo būrueir, jutak ilo tadwōj im debwilọk kōn aolep men in aikuj kein ad ilo jọteen in. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Jemaroñ ke jutak ippān doon ilo ad kautiej Irooj kōnke jej itok ñan e ñan ad leḷọk men in aikuj kein kajjojo ilo jọteen in rainin. Anij eo ad ilañ, ekajoor im aiboojoj, ejjeḷọk men eḷepen ñan. Ewōr ke men epen ñan Irooj? Ewōr ke men epen ñan Jisōs? Jemaroñ ke al ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Ippān doon kōn ainikien ko reḷap ilo ad lelōñḷọk men in aikuj kein ñan Jisōs. Nōbar eok Irooj, koṃṃool kōn men in aikuj kein am ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn juon iien eo eṃṃan. Kōm ar itok ṃaan mejaṃ Irooj, kōm ar eñjake Jetōb eo aṃ Anij. Kōmij loe kajoor ilo būruon ro me Anij ijeḷā ke raar itok kōn ṃōjṇọ. Ak ilo raelepen rainin im jọteenḷọk rainin, eṃōj aṃ bar kotak er Irooj kōnke rej roñjake testimony ko ḷaptata rej eñjake aō eo aṃ kajoor. Anointing eo aṃ ej nọknọk ej itok jān throne eo aṃ. Kōmij ippān doon āinwōt ri Kūrjin ri tōmak ro aṃ. Bwe kwōj ba tōmak an ro ri wānōk. Ilo ami ippān doon kake Irooj kwōj eọroñ kōm. Ilo etaṃ Jisōs. Eta eo ekar ḷotak kōn ettā. Eta eo ekar eñtaan kōn kōmmeeke, ekar bōk men ko rekajjookok. Ak ejjab ebbeer an leḷọk mour eo an aolepen bwe kōmin maroñ in jet ri anjọ rainin. Irooj, elōñ men in aikuj ko kōm ar itok kaki ilo jọteen in rainin im kōmij reiwōj ñan kwe Anij eo me kōmij jeḷā Koro ra shakaria ra manto. Hallelujah, Jesus. Kōm kōṇaan nōbar etaṃ Jisōs. Im kōm kōṇaan wūjtak eok. Lewōj aolep men in aikuj kein ñan tūroon eo aṃ Irooj. Bwe kwōn meet-i Anij. Kōṃṃan bwe en jet men in aikuj ko Irooj renaaj oktak ñan great testimony. Ñan wōt kwaḷọk ke kōmij serve a mighty God. Irooj koṃṃool kōn elōñ testimony ko kwaar kwaḷọk ilo jọteen in rainin. Ḷaptata kōn men in aikuj kein ededeḷọk aṃ jeḷā ta ko me kōrā rein rej itok kaki. Ilo etaṃ Jisōs, ājmour en bōk jikin ilo nañinmej ko an ro me raar itok kōn men in aikuj. Ilo etaṃ Jisōs, tepil ejjeḷọk aṃ kajoor. Eṃōj an itok naan in kalliṃur. Kōn kajoor in an Anij ioon dekā in, kōmij Irooj enaaj kalōk an bound an eklejia. Im Irooj, Setan eban anjọ ioon aor ko an Hades, reban anjọ ioon foundation in, ioon dekā in epen. Im Irooj kōmij lewōj aolep utiej im aolep nōbar ñan kwe Irooj. Kōn juon iien eṃṃan, en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan eklejia kein, aolep kōrā rein, kōṃṃan bwe kōmin rọọl kōn jet oktak ko me eṃōj aṃ kadedeḷọki im renaaj bōk jikier Irooj. Ilo etaṃ Jisōs, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in rainin. Ñe jej maroñ jijet ippān doon. Kaṃṃoolol rikaki in kōn jet naan in jar ko jemaroñ in eñjake ilo jọteen in rainin im kaṃṃoolol Irooj kōn aolepen kōrā rein raar bōk aer peran im jutak. Kiiō ṃokta jān an naaj kōjepḷaak ak leḷọk ñan naan eo, jete rej kijooror in roñjake? Amen. Aet. Jelukkuun kijooror in roñjake naan eo an Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Im ijeḷā ke eñin naan eo Irooj ear likūt ilo būruon karijeran. Ear kōnono ñan e kōnke ejeḷā ilju im jekḷaj ko ad kajjojo. Im eñin naan eo ear likūt ilo būruon karijeran bwe en bōktok ñan kōj ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe jen juon wōt. Eṃōj eñin bwe kōjeañ en juon wōt, ejjab bwe kōjeañ en koba ippān doon im āinwōt in. Ak jen juon wōt ilo jabdewōt wāween. Ilo aikuj ko ad, ilo kōttōpar ko ad, ñe eṃōjṇọ juon jen jipañ doon. Ekwe eñin kōj jen juon wōt ilo Anij. Im ṃokta jān an naaj ilọk jān ijin, ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn iien in, maroñ in juon eo ej bōk kuṇaan. Kaṃṃoolol president eo im aolepen opija ro ṃōttan im kōrā rein remaroñ in letok iien in. Im eḷap aō jeraaṃṃan kōnke imaroñ in bōk kuṇaō ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān an naaj itok ñan naan eo, inaaj kajjitōk ippān choir eo bwe en jouj im bōk jikin. Kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im al juon al. Idedeḷọk wōt ippān motto in ilo jọteen in rainin. Kōn ñe imaroñ kajjitōk ippān aolep kōrā ro bwe ren jouj im bōk jikier. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Imaroñ kajjitōk ippān kōrā in tikōn ro raar pojak ñan bōk men in joortak kein ad ilo jọteen in. Ekwe, jenaaj jar, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok, Anij Jememej ilañ, ilo raelepen ḷọk rainin ak ālikin raelepen rainin. Kōn juon iien Anij eṃōj aṃ tōpare. Kōm ar pen ittoki āinwōt juon iien eo eḷap im aorōk, āinwōt koba in armej ro aṃ Anij. Juon iien eṃṃan. Juon iien aiboojoj. Juon iien ebwe in ña ij mālōtlōt iṃaan mejaṃ. Kōmij itok ñan aṃ aini men in joortak ko aṃ. Men in kōjeraaṃṃan ko Anij kwōj letok im kōjeraaṃṃan baaṃle kein aṃ. Kōm maroñ in waḷọk etaṃ kōn āt eo etaṃ Jisōs. Ejjeḷọk bar juon āt ijin lōñ. Kōmij lewōj kōm otemjej kōrā ro aṃ Anij iuṃwin kōjeraaṃṃan im tōl an Jetōb Kwōjarjar. Kōjeraaṃṃan pā ko kajjojo renaaj likūti ko rej jab maroñ Anij. Ij jar bwe aṃ kōjeraaṃṃan en ilọk wōt ippāer. Āindein ij jar im kūr ñan eok Anij ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Iọkwe in raelep ñan aolep. Kōrā rein, jemi im jatemi rein wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij im kaiboojoj Anij ilo ālikin raelepen rainin kōn juon alen title in Ilo ad juon wōt ippān doon. Im ilo Hibru 10 jebta im 24 eoon ej ba, jen ḷōmṇak kake doon im jipañ doon bwe jen kwaḷọk iọkwe ñan doon im kōṃṃan eṃṃan. Im ilo chorus ṇe ej ba, jej juon wōt, jen juon wōt baaṃle. Im ilo Epesōs 4 jebta im 3 eoon ej ba, koṃwin kate koṃ joñan wōt ami maroñ bwe koṃwin būruod juon ilo Jetōb Kwōjarjar kōn aenōṃṃan eo ej lukwōj koṃ ippān doon. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin elōñ kabbokbok ñan Anij? Jen jibwe pein doon āinwōt juon baaṃle. Jen jibwe pein doon im kwaḷọk ñan ri laḷ. Ilo ad juon wōt ippān doon, im jej mour ilo iọkwe. Jibwe pein doon, āinwōt juon family. Bwe jen kwaḷọk iọkwe eo an ñan laḷ. Ilo ad jiṃor kalōk doon, ej obrak kōj kōn iọkwe. Jen jibwe pein doon im kwaḷọk ñan ri laḷ. Ilo ad juon wōt ippān doon, im jej mour ilo iọkwe. Jen jibwe pein doon, āinwōt juon family. Bwe jen kwaḷọk iọkwe eo an ñan laḷ. Ilo ad jiṃor kalōk doon, ej obrak kōj kōn iọkwe. Jen jibwe pein doon im kwaḷọk ñan ri laḷ. Jen Ilo ad juon wōt ippān doon, im jej mour ilo iọkwe. Jen jibwe pein doon, āinwōt juon family. Bwe jen kwaḷọk iọkwe eo an ñan laḷ. Ilo ad jiṃor kalōk doon, ej obrak kōj kōn iọkwe. Jen jibwe pein doon im kwaḷọk ñan ri laḷ. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Kaṃṃoolol choir in kōn juon nōṃba eṃṃan ilo ad juon wōt ippān doon. Ekwe iban bar bōk juon iien aetok, ak ilo awa in, jepojak in roñjake naan eo an Irooj. Kiiō inaaj kile president in, Joanna Mathieson, eo enaaj itok im kwaḷọk kadkadin guest speaker eo ad ilo jọteen in rainin. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Koṃṃool MC. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im itok im kwaḷọk kadkadin karejeran Anij ak ri kōnono ilo ālikin raelepen rainin, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im ṃoktata kile im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan jemaroñ in koba ippān doon. Ijeḷā ke ejjab kōn pepe im ḷōmṇak ko ad make, ak kōn plan im pepe an Anij emaroñ in kōṃṃan bwe jen koba ippān doon, āinwōt jet kōrā ro an Anij, im Anij ear kūr er ñan kōṃṃane jerbal in. Jete ej ṃōṇōṇō im jeraaṃṃan ilo ālikin raelepen rainin en ba amen. Amen. 122 Sam ej ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan iṃōn Jeova im kiiō jemoottok. Im eḷap ad ṃōṇōṇō im lañlōñ im kaṃṃoolol Anij kōn ad maroñ in kar kobatok im bōk kōjeraaṃṃan im jeraaṃṃan. Eñin ej men eo jej aikuj in kōtmāne iien otemjej ilo ad itok iṃaan mejān Anij bwe jen itok im bōk kōjeraaṃṃan. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij, ij jijet ilo ijo ij jijet ie im roñjake aolep naan in kōnnaan ko kōn Jisōs. Im ilo 1 Korint im 31 eoon, ej ba jabdewōt eo ekōṇaan kōmmejāje, en kōmmejāje kōn ta ko Anij ear kōṃṃani. Im eḷap ad ṃōṇōṇō kōnke ilo ad kobatok jej jab itok im kōmmejāje kōn ta ko me ewōr ippād me jej jeraaṃṃan kake ilo mour in. Bwe ejjeḷọk tokjāer, jidik wōt iien ak rejako. Amen. Jete tōmak ijin, tōmak men in ke jidik wōt iien ak men otemjej ilo mour in renaaj jako? Amen. Ij tōmak kōnke ebajeet Jisōs, ṃōttan jidik Jisōs Kraist enaaj jepḷaaktok. Im elukkuun aorōk bwe jen kōjparok mour ko ad, im bwe jen jutak pen ilo ad kōṃṃane jerbal in an Anij. Im ikōṇaan kobaḷọk ilo aolep naan in kōnono ko an, ak kile im kautiej ko an President eo an EYOLA, President Valentina Ḷōke Paul. Kobaḷọk ilo an kile aolep rikaki rein me jaar jab kōtmāne ke remaroñ in pād ijin, ak ij kaṃṃoolol Irooj bwe remaroñ in pād ijin im eḷap ad utiej bwe remaroñ in kobatok ippād ilo iien in me ej ñan kōj kajjojo kōrā. Kōṇaan kobaḷọk im kile aolep rein raar kobatok jān out of state. Kōṇaan kaṃṃoolol er ilo aer kar joḷọk iien ko reṃṃan im aroñ kūr im kobatok. Jeḷā ke ejjab kōn jabdewōt, ak kōn aer iọkwe Anij ilo mour ko aer, rej itok kōnke iien in ej ñan iien eo, ñan Anij, ejjab ñan kwaḷọk kōn kōj, ak ñan Anij. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Āinwōt kile eo bwe in itok im kwaḷọk kadkadin kōrā in rikaki in jined ak eo me enaaj bōktok naan eo. Ijeḷā ke aolepem jeḷā kajjien. Ak bōlen ilo jowi eo an im ilo an kar jirok pein rikaki in im iien ta eo ear jirok pein rikaki in, ekwe ij tōmak ke enañin kōj jej jab jeḷā. Ak ilo jota in, ak ilo ālikin raelepen rainin ikōṇaan itok im kwaḷọk kadkadin in me enaaj itok im bōktok naan eo jān Anij ilo ālikin raelepen rainin ej kōrā in rikaki in jined, kōrā in rikaki Angela Samuel. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e? Ilo an jijet wōt ijin im kōttar aō naaj ba en wōnṃaantak. Ej juon likatutu im juon lerooj in Kujjae. Im ñe kōrā in rikaki in enaaj rọọl ñan Kujjae, enaaj juon lerooj. Kōnke kōrā in rikaki eo jined wōj Myra Ḷañinpelik, ej lerooj in Kujjae. Im kiiō ke ear itok im jirok pein rikaki in jemām, rikaki Kōjemelañ Samuel. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok im kautiej rikaki in jemed. Erro ar maroñ in jirok pein doon ilo Ña ikōṇaan bwe en kab itok im kwaḷọk ñāāt eo ear jirok pein rikaki in. Ak ewōr jiljino nejierro ajri, im ewōr ralitōk jibwierro. Im ewōr 26 iiō in aerro kar Inaaj ba, ri-kal ilo jerbal in an Anij āinwōt founder ñan First Marshallese Full Gospel Church. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn mour in an kōrā in rikaki in jined, Angela, ej juon kōrā eo me elukkuun ettā. Jokōn ettā meñe emaroñ in poub ilo jabdewōt wāween ak ñe juon iameañ enaaj etal im ba en ende iiō, enaaj jutak im kōṃṃane. Im ijeḷā ke kōn jerbal in an Anij ear ukōte bwe en juon kōrā eo me elukkuun ettā im leḷọk e ñan kōmeañ, barāinwōt leddik jidik rein me rej jerbal ippāmeañ. Im ñe imaroñ kile kōrā in rikaki Angela Samuel, ej kiiō kar lerooj in Kujjae, ak kiiō ej juon, inaaj ba lejeḷā in Laura. Bwe eṃōj an itok im jirok pein rikaki Kōjemelañ Samuel me ej itok jān Laura, Lopet, Mājro, im ej jorjor tok wōt ak ej juon barāinwōt kōrā in Arṇo, im ṃōṇō eḷap, im barāinwōt Mājej. O, ij ba ejjab ri Mājej, joḷọk bōd. Ekwe, eñin ej kōrā in rikaki Angela eo me enaaj bōktok naan eo an Anij ilo jota in rainin. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e? Ekwe men in wōt, ṃokta jān aō leḷọk ñan e, ikōṇaan bar kile aolep kōrā ro me raar kobatok ilo iien in, me rej itok jān eklejia ko jet im raar maroñ in bar kobatok ilo iien in im elōñ kōrā in tikōn ro me ij lo er me rej itok jān eklejia ko. Ikōṇaan kobaḷọk ilo aolep naan in kile koṃ, kile koṃ im kautiej koṃ. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar maroñ in kobatok ilo iien in. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Koṃṃool. Koṃṃool tata. Amen. Jete rej ṃōṇōṇō ren ba amen. Jete ri jeraaṃṃan ren ba amen. Eḷap an lukkuun jeraaṃṃan kōn aolepen naan in kōnono ko raar jutak ilo peran im kwaḷọk kōn eṃṃan eo an Anij, kwaḷọk kōn kajoor eo an Anij, kwaḷọk kōn ḷap eo an Anij. Im ij jab jeḷā inaaj itōn kōnono kōn ta ke ededeḷọk naan eo. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Aolepen naan ko raar waḷọk ilo raelepen rainin ak jọteen in, rej lukkuun in line ilo naan in an Irooj ilo jọteen in rainin. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij. Ear bōk juon wiik in ameañ bōk ilo jar bwe Irooj en jipañ kōmeañ ilo jabdewōt wāween. Ilo aṃ kar kōpooj būruōṃ ñan iien in, raelep in, maroñ in ba āliktata ñan kōmeañ, ijaje enaaj bar ñāāt. Enaaj bar ameañ turn. Elōñ wanlōñ wanlaḷ ko kōmeañ kar iiooni, ear jab pidodo. Wiik in, ilo aṃ pād im ekkatak kōṃṃani pepe eo an iien in, ear jab juon iien epidodo. Āinwōt ami kar jutaktok im kwaḷọk kōn men ko reppen ilo ami kar jutak im kwaḷọk, ekwe ejjeḷọk oktak jān kōmeañ. Ak ij kaṃṃoolol Anij kōn ke emaroñ in tōprak. Setan ear kajjioñ in itok bwe en kōṃṃan kabbweerer. Ak ejjeḷọk an maroñ. Kōn ke Anij ekajoor. Ej kōttar wōt iien eo an bwe en etal ñan ijo enaaj eñtaan ñan indeeo. Jen kate kōj kōrā ro an Anij. Ekwe, bar juon alen, inaaj bar ba ta ke elukkuun dedeḷọk naan eo ak kaṃṃoolol Anij. Ij kalliṃur ñe eban aetok aō kōnono kōn ke ededeḷọk ippān ro me raar lukkuun jutak im kwaḷọk kōn kajoor eo an Anij, kwaḷọk kōn eṃṃan eo an Anij ñan mour kein aer. Ekwe, eḷaññe kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ ippaṃ tok, president in ear ba, inaaj itōn kwaḷọk ñāāt eo koṃ raar jiroñ pein doon. Im ilo July 1994, ilo 16 raan, ekwe iien eo koṃ raar aitu. Ear ba aitu, iar ba ait. Im eñin raan eo koṃro ar kalliṃur ñan Anij ke koṃro naaj iọkwe wōt doon im kōjparok wōt doon. Ṃae mej enaaj kōjepel koṃro jān doon. Ekwe eñin raan eo. Im ij jab jeḷā jete kiiō, iiō in aṃro mour im iọkwe doon ilo aṃro mour im jerbal ñan Anij. Ekwe eñin raan eo. Im eḷaññe enaaj ṃōj aō kōnono jidik katak in bwe ij jab kōṇaan bwe jen jab meḷọkḷọk ta ko me Anij ear lukkuun kajutak armej rein bwe ren peran in itok im kwaḷọk kōn eṃṃan eo an Anij. Inaaj kiiō kwaḷọk kōn jinoin aṃro ak amjeañ kajutak jerbal in an Anij. Ear bar juon iien epen. Dān in kōmjaaḷaḷ ear tọọr. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in waḷọk joñan in rainin ilo ad wōj koba ippān doon. Anij eṃṃan iien otemjej. Amen. Ekwe jen jar ippān doon. Jen jar. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Anij kōn juon iien kōm ar jar im reiṃaantak kake ñan iien in bwe kōmin koba ippān doon ñan am itok im roñjake būruōm Anij kōn naan ko aṃ reṃṃan, naan ko aṃ reṃool, naan ko aṃ rekajoor ñan mour kein am kajjojo. Karijeraṃ ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ, ejabwe mālōtlōt, ak ij jar kōttāik eok iṃaan mejaṃ bwe Irooj kwōn jouj im jipañ eō ilo aō naaj delivery naan in eo eṃōj aṃ likūt ilo būruō bwe in bōktok ñan kōm ilo jọteen in rainin. Ij jar ilo ettā im ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe eḷaññe epād Baibōḷ eo aṃ ippaṃ ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bwe jen ālikḷọk ñan eoon in kōnono in. Matu, joḷọk bōd, John, Gospel John, 17 jebta. Jenaaj riiti aolepen jebta in. Ikōṇaan bwe kōj jen riiti ippān doon, jipañ ña riit aolepen jebta in. Im ijo naan eo enaaj itok jāne ṇe, ej 21 eoon. Ak jen ālikḷọk ñan bok in Gospel John, 17 jebta, jen riiti aolepen eoon in. Eḷaññe eṃṃan bwe jen jipañ doon im riiti aolepen eoon in. Jebta in, joḷọk bōd. Ekwe, eḷaññe eṃōj aṃ loe, kwōn ba amen. Amen. Ekwe, jen jiṃor riiti ippān doon jān 1 jebta im laḷ wōj ñan 26 eoon. Ej ba, ej kōnono āinwōt in, ej ba, ṃōjin an Jisōs awa emoottok, kwōn kaiboojoj nejiṃ bwe nejiṃ en Iar kwaḷọk. O Jema, kaiboojoj, ejja aiboojoj eo wōt, ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. Iar kwaḷọk eok ñan armej. Innām kiiō rekanooj in bwe iar itok jān ippaṃ. Im ij jab jar kōn er, ij jab jar kōn, ak Im kōṃṃan bwe ren lo aiboojoj eo aō, eo kwaar letok ñan eō, bwe kwaar iọkwe eō ṃokta jān aṃ kar kōṃanṃan laḷ. O Jema ewānōk, ij kōn kwe, ak ijeḷā kōn kwe. Im rejeḷā ke iar im ñan pād ilo. Amen. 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 Eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Im eoon in kōnono eo ad enaaj itok jān 21 eoon, jen bar riit ippān doon ṃōk. Ilo 21 eoon ej ba, Amen. Eñin eoon in kōnono eo ej ba, kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Ilo ñe inaaj tipdiki tok jān 1 ñan 5, ekwe Jisōs ej make jar kōn e. Ej make jar kōn e, im 6 ñan 19, eḷaññe kwōnaaj bar riiti, rọọl wōj im bar riiti, ej barāinwōt jar kōn ro rūkaḷoran. Im laḷtak wōt ñan kōjeṃḷọke jebta in, ekwe ej barāinwōt jar kōn ro ri tōmak. Ej barāinwōt jar kōn ro ri tōmak. Im naan in, eñin emaroñ in itok ñan kōj ilo jọteen in rainin ej ba, kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Jaar roñjake aolepen naan in testimony ko an kajjojo kōrā rein ilo aer kar juon wōt ippān Kraist, emaroñ in waḷọk eṃṃan kein an Anij ñan mour kein aer. Im kōnke eoon in kōnono in adeañ ej itok jān jar eo an Jisōs. Eñin emaroñ in itok naan in, kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Ej ba, ej itok ilo jar eo an kōn aolep ro ri tōmak. Bwe eñin kōṇaan eo an Jisōs ñan ro ri tōmak, bwe en wōr ippān doon. En wōr ippān doon. Im eñin kōṇaan eo an ñan ro ri kaḷooran, bwe ren kajoor in kōnnaan kōn ṃool in iọkwe eo an Anij ñan laḷ in. Bwe ren kajoor in kōnnaan kōn ṃool eo an Anij. Ejako ro ri kaḷooran rainin, kōjro in kōjro ej continue jerbal in an Irooj eo me ej kōṇaan bwe kōjro en kajoor im kōnnaan kōn ṃool eo an Anij. Ilo an kar ṃool ñan laḷ in im letok Nejin Jisōs Kraist bwe en tōpar eok im tōpar mour eo aō. Jej lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn naan in eo me emaroñ in itok ñan kōjeañ ilo jota in rainin. Āinwōt aō kar ba, wiik in ear jab juon wiik eo epidodo. Ak juon iien ear lukkuun pen ṃae rainin bwe en jejjet bwe kōmin bar itok elōñ ij loe ameañ bar kōnono kōn ta ko me Setan ej kajjioñ in bar itok bwe en piwōj ḷōmṇak ko an armej. Ak ij kaṃṃoolol Anij kōn ke kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Im elōñ jet eoon ko ak point ko iar kōṇaan bōktok ñan kōjeañ bwe ren bar kalōk mour kein ad ilo ad mour im jerbal ñan Anij. Āinwōt iar kalliṃur ke eban lukkuun aetok aō kōnono kōn ke ij kobaḷọk ippān aolep kōrā ro, kōrā ro Job, kōrā ro Job, kōn aolepen testimony kein. Jej wanlaḷtak wōt. Im point nōṃba 1, ak bok eo enaaj bōktok ñan point nōṃba 1, ikōṇaan bwe jen ālōkḷọk ñan bok in Jeremaia. Ālōkḷọk ñan bok in Jeremaia. Jeremaia 32 jebta. Im jenaaj kōnono 36 eoon laḷwōj ñan 41. Joḷọk bōd. Eḷaññe eṃōj aṃ lo Jeremaia 32 jebta, ekwe jen kōnono ippān doon ilo meḷak bwe ro me ejjeḷọk bok būḷu ṇe ippāer en eṃṃan aer roñjake im ro ejjeḷọk aer barāinwōt Baibōḷ. Ekwe jen riiti 36 eoon laḷwōj ñan 41. Jen riiti ippān doon ej ba, Irooj Anij in Israel ear ba ñan eō, Jeremaia, armej ro rej ba, Ebōjrak ilo 41. Inaaj bar riiti, ej ba, Irooj Anij in Israel ear ba ñan eō, Jeremaia, armej ro rej ba kwōn tarkināe im eñtaan im nañinmej renaaj kōṃṃan bwe jikin kweilọk in en buñ iuṃwin pein kiiñ in Babilon. Kiiō kwōn roñjake bar juon men inaaj ba. Inaaj kokweilọktok armej ro jān aelōñ otemjej iar kōjjeplōklōk er ie ke iar kanooj in matōrtōr, im inaaj kōjjeplōklōk er ñan ijin bwe ren iọkwe im jokane ie. Ej ba, innām renaaj ro doō im inaaj aer Anij, inaaj leḷọk ñan er bwe en juon wōt aer unin mour. Eñin bwe ren kautiej eō jān otemjej, im men in enaaj men in kōjeraaṃṃan er kab ro ineer. 44 ej ba, inaaj kōṃṃan juon bujen ippāer eo ej ñan indeeo. Ejāmin bōjrak aō kōṃṃan eṃṃan ñan er, im inaaj kōṃṃan bwe ren mijak eō kōn būrueir bwe ren jab bar oktakḷọk jān eō. 41 ej ba, inaaj ṃōṇōṇō in kōṃṃan eṃṃan ñan er im kōn aolepen būruō, im aō inaaj kaaṃṃan er ilo ānin ñan indeeo. Amen. Im point eo jemaroñ in lo ilo an Anij ear kōnono ñan Jeremaia kōn juon wōt un, eñin kōn naan in juon wōt. Anij ej kōnono ñan ri kanaan Jeremaia kōn naan in juon wōt. Im juon wōt ke elukkuun ḷap tokjān. Eḷap an ḷap tokjān. Juon wōt ej juon wōt ewōr, juon an ḷap tokjān, ewōr kōjatdikdik. Ewōr kōjatdikdik. Juon wōt ej ewōr kōjatdikdik. Im ilo an kar rein kar itok ñan ijin ṃaan, ear lukkuun wōr kōjatdikdik ko ilo er. Ilo aer kar ioon men ko repen im rej jab jeḷā, rej ba rej jab jeḷā enaaj kain eo, kain eo, kain eo. Ak raar likūt kōjatdikdik in bwe Irooj enaaj kōṃṃan aiboojoj eo an, kwaḷọk aiboojoj eo an ñan er. Im kōṃṃan bwe kōmin juon wōt ej bōktok juon kōjatdikdik eo aenōṃṃan. Amen. Ej bōktok juon kōjatdikdik eo aenōṃṃan. Kōnke ej jān Anij ḷapḷap Jemed ilañ. Kōjatdikdik in aenōṃṃan in ej bōktok jān Anij ḷapḷap Jemed ilañ. Kōjatdikdik in ej bōktok ñan kōj bwe jen jeḷā ke jej doon Anij im Anij ej ad Anij. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Ej bōktok jeraaṃṃan jān Anij. Jete ri jeraaṃṃan? Kōṃṃan bwe jen juon wōt ej bōktok ñan kōj jeraaṃṃan. Im jemaroñ in lo jeraaṃṃan ko me ilo ad kar riiti eoon kein. Ej ba, ej nōṃba 1, ej bōktok jeraaṃṃan nōṃba 1, ej ba, ewōr bujen jemjerā enaaj ñan indeeo. Ewōr bujen jemjerā enaaj ñan indeeo. Bwe jen maroñ in juon wōt ippān Anij, ekwe ewōr bujen jemjerā ej ñan indeeo. Jemaroñ in ba ewōr juon men eo me ikōtaan Anij im armej. Kōrā ro raar jutak im ba, iar jab pād aenōṃṃan. Bakbōk ej pād būruō. Ak bujen jemjerā eo an Anij ikōtaṃ, eñin emaroñ in waḷọk an aiboojoj. Hallelujah. Nōṃba 2, ilo men in jeraaṃṃan in Anij ej kōjeraaṃṃan kōj, ej ba, ejāmin bōjrak an eṃṃan. Kwaḷọk an eṃṃan. Ejāmin bōjrak an kwaḷọk an eṃṃan. Jete Anij ear eṃṃan ñan e en ba amen. Ijeḷā ke aolep. Eban juon im ruo wōt kōrā. Ak aolep āinwōt. Anij ear eṃṃan. Ekwe ej ba, eban in bōjrak an kwaḷọk an eṃṃan. Nōṃba 3, ej ba, inaaj kōṃṃan bwe ren mijak eō, im jab bar oktakḷọk būrueir jān eō. Ej ba, joḷọk bōd, nōṃba 3 ej ba, inaaj kōṃṃan bwe ren mijak eō, ren mijak wōn? Anij. Im jab bar oktakḷọk būrueir jān e. Imaroñ in ba kautiej, ren jeḷā kautiej Anij. Mijak ṇe ej itok kautiej. Ren jeḷā kautiej Anij. Im jab bar oktakḷọk būrueir jān e. Im jeraaṃṃan eo imaroñ in bar bōktok kein keemān ej ba, im kōn aolepen būruō, kōn aolepen būruō, ej ba, Anij ej ba, im aō inaaj kaaṃṃan er ilo āne in ñan indeeo. Meḷeḷein āne in kalliṃur. Ijeḷā ke eñin kōttōpar eo ad, kōrā ro an Anij. Bwe jen pād ilo aelōñ in kalliṃur eo Anij ear ba kake. Im jen kate kōj bwe Anij eban bōjrak an kwaḷọk kōṃṃan eṃṃan ñan armej ro an. Hallelujah. Im point eo nōṃba 1 ṇe, āinwōt aō ba, ej jipañ, ej itok bwe en jipañ naan in. Joḷọk bōd. Ej ba, juon wōt ewōr kōjatdikdik. Ekwe point nōṃba 2. Bar Jeremaia 24 jebta. Jouj im ālikḷọk ñan Jeremaia 24 jebta. Jouj jen riit ippān doon im bōk kuṇaan doon ilo adwōj jipañ doon naan kein an Anij ko me jej jab maroñ. Jeremaia 24 jebta 7 wōt, 7 wōt eoon. Jen riiti ṃōk ej ba, inaaj likūt, o. Amen. Point eo ṇe, ej ba juon wōt, ej kōṃṃan bwe jen jeḷā ke ej ad Anij im ke jej armej ro an. Eñṇe point eo ṇe an nōṃba 2. Ekwe, point nōṃba 2 ṇe, ej ba, kōṃṃan bwe kōmin juon wōt, ej kōṃṃan bwe en wōr an Anij kōṇaan bwe en jeḷā e kōn aolepen būruōd. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen jeḷā e kōn aolepen būruōd. Point nōṃba 3, ālikḷọk ñan, ejja Jeremaia wōt, 31 jebta im 34 eoon. Bar leṃaan wōj kiiō. 31 jebta im 34 eoon. Eṃōj ke aṃ lo, kwōn ba amen. Ekwe wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Amen. Point eo ṇe imaroñ in bōktok ilo eoon in, ak Jeremaia 31 jebta im 34 eoon ej ba, iar āinwōt juon ḷeo pālele, ak imaroñ in ba juon baba ñan er. Ta jerbal eo an juon baba? Eḷaññe enaaj itok ilo juon kajjitōk. Jerbal eo an juon baba ej kokobaik baaṃle eo bwe ren juon wōt. Ej kokobaik baaṃle eo bwe ren juon wōt. Im kōṃṃan bwe kōmin juon wōt, meñe jaar rupe būruon Anij Jemādwōj ilañ. Anij eo ej Jemedwōj ilañ kōn jabbookake ko ad, ak ear pād wōt im kwaḷọk an iọkwe eok ilo an kea kōn eok, ilo an kea kōn ña. Im etke imaroñ in ba ej āinwōt juon baba, ak imaroñ in ba juon ḷeo pālele? Kōnke ej juon ad ri kōjparok jān aolepen men in kọkkure ko otemjej renaaj jelōt mour ko ad. Ilōñin baba in eo me jej jeraaṃṃan kake ilaḷ, ekwe ewōr juon baba ilañ eo me ej lukkuun lale kōj im jab kiki. Ak ej lukkuun kōjparok kōj im lukkuun atbọkj kōj im lale kōj jān eo ri nana eo me ej kajjioñ in itok im etteke kajjojo mour an ri jerbal ro an Anij. Amen. Nōṃba 4, point nōṃba 4. Naan bwe jen ālikḷọk ñan kiiō Gospel John. Gospel John, 10 jebta im 38 eoon. Juon wōt bar jebta ṇe kōjeañ naaj ekkatak kake. Gospel John, 10 jebta. Im 38 eoon. Jen riit ippān doon kiiō ej ba, ak eḷaññe ij im ña ilo. Amen. Inaaj bar riiti, ej ba, ak eḷaññe ij kōṃṃani meñe koṃij jab tōmak eō, ak koṃij tōmak jerbal ko aō, bwe koṃwin jeḷā im meḷeḷe bwe Jema ej pād ilo ña, im ña ilo Jema. Point eo ṇe, kōṃṃan bwe kōmin juon wōt, ej kōṃṃan bwe jen jeḷā im tōmak jerbal ko an Kraist āliktata, jerbal eo ear itok kake ñan kōj bwe en maroñ in kokobaik kōj ippān doon. Amen. Im enaaj itok juon kajjitōk ñan kōjeañ ikijjien point ṇe āliktata. Ej ba, ta jerbal ko, ak jerbal ko bwe jen jeḷā im tōmak ewi jerbal ko? Ekwe kaṃṃoolol Anij. Ewi jerbal eo eḷaptata? Kaṃṃoolol Anij kōn Nejin Jisōs Kraist eo ear lukkuun jar kōn kōj bwe en wōr juon wōt ippān. Im ijeḷā ke ñe ekar jab jar in an ñan kōj, innām jeban kar lo lọmọọr in. Jeban kar lo lọmọọr in. Jenaaj kar lukkuun jaje wōn in Anij. Jenaaj kar ettoḷọk jān Anij. Ak kōn jar in an eo me ear jar bwe jen juon wōt ippān, ekwe eñin emaroñ in, lọmọọr in emaroñ in tōpar mour eo aṃ im mour eo aō. Kaṃṃoolol Anij kōn lọmọọr in. Im āinwōt juon eo me ear bar ettoḷọk jān Anij, ij kaṃṃoolole kōn ke lọmọọr in emaroñ in tōpar mour in aō bwe in juon ri jerbal ñan e ilo aō mour im jerbal ñan e. Ekwe eñin, eḷaññe ekar bar wōr juon kōmmeḷeḷe ak naan bwe in bar kaitokḷọk meḷeḷe kein, iar ba ij kakaduki bwe ij erreḷọk wōt ilo naan ko an kōrā rein ro me raar lukkuun peran im itok im kwaḷọk kōn jeraaṃṃan in an Anij ñan mour kein adwōj kajjojo. Eḷaptata er ro me raar lukkuun jutak im peran im itok kōn kajoor in an Anij ñan mour kein aer. Ekwe ikar ba inaaj kiiō, wōt inaaj leḷọk ñan rikaki in jined wōj. Eñin naan eo, ejeṃḷọk aō kwaḷọk. Eñin naan eo, kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Jemaroñ ke ba, Irooj kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Irooj kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Eñin kōṇaan eo an Irooj bwe kōj jen juon wōt ilo bōro, juon wōt ilo ḷōmṇak, juon wōt ilo nōbar Anij, ilo ad wōj kobatok ilo iien kein an Anij. Ejjab bwe kōj jen kobatok im ba, o, inaaj etal ilo limen im ṃōṇōṇō ippān limen. Eab. Jej itok bwe jen juon wōt ilo leḷọk utiej im aiboojoj ñan Anij eo ad emour im ejjab mej. Ekwe ilo kar jutak eo aṃro, ear juon jutak eo ear lukkuun pen. Kakaduiki. Kōm ar kōṃṃan ilo juon wiik ilo an kapijuknen in. Jej lale an Anij lukkuun jerbal. Im wiik eo kein kajuon, ilo juon apartment jidikdik. Kōmeañ wōt, kōṃro wōt im jet ajri. Kein karuo ear itok rikaki rein im elōñ. Im jaar ba, io, ej jino dik ṃwiin. Wiik in kein karuo, ij lale an Anij lukkuun kwaḷọk an jerbal, kwaḷọk an aiboojoj. Ke rikaki in kōjañjañ eo aṃ ejjeḷọk ọkōn. Rikaki in ej kōjañjañ kōn kōta. Rikaki Justin. Im ej ba, ekwe inaaj kōtḷọk kiiō bwe ñan kọkweḷọk. Lale an Anij lukkuun jerbal. Kọkweḷọk, juon eo eḷak ukeḷọk ruo, juon leddik im juon ḷaddik. Juon eo me ejarroñroñ, kwōj aikuj in jain wōt ñan e. Im eḷak ukeḷọk leddik in, ej wōnṃaantak, ejjeḷọk eṇ ear ba, rej kọkweḷọk. Kiiō eḷak ukeḷọk bar ḷaddik eo, juon ri-pālle ñak kajin Ṃajeḷ. Ejjeḷọk eṇ, elukkuun ñak juon wūdiñ juon kajin Ṃajeḷ. Ekwe eñin armej ro ṃoktata bwe kōmeañ en kajutak jerbal in an Irooj, errein ri-ukeḷọk ro. Juon jarroñroñ im juon ri-pālle eo me ejjab jeḷā ba iọkwe, ejjab jeḷā ba kwōj ita, kain kein. Im ij lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn ke eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen wōnṃaanḷọk wōt ilo ad continue in jerbal eo an. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij, koṃ wōj lukkuun eṃṃool ilo ami wōj kar kijenmej im roñjake juon naan edik kōn Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt. Ekwe, rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Itok im kōṃṃan jabdewōt im kōjeṃḷọk iien in ad wōj. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok kōn jet meḷeḷe ko jaar roñjaki ikijjien naan in ekajoor, theme in an iien rally in an kōrā rein. Kōn naan in, kōṃṃan bwe koṃwin juon wōt. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Kōṇaan eo an Anij ñan kōj kōrā ro, armej ro an Anij, bwe jen juon wōt. Amen ke? Im eḷap aō kaṃṃoolol kōn juon naan, ejjeḷọk bar juon naan inaaj bōktok bwe ijeḷā ke emeḷeḷe naan in ñan kōj. Ededeḷọk an kōrā in rikaki in kōmeḷeḷeik theme in ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Jej aikuj bwe kōj jen juon wōt āinwōt jet ro rej mour im jerbal ñan Anij. Wōn ej tōmak men in en ba amen. Inaaj itok bwe jen kajjitōk ippān music bwe en tōl kōj ilo juon al nōbar ilo ad wōj naaj wōnṃaantak ñan ijin. Ewōr tokjān ad wōj naaj kobatok ippān doon. Im eñin jar eo ad bwe kōj wōj en juon wōt. Mekarta ekajjo eklejia ko ad kajjojo, ak jej juon wōt ippān Kraist. Hallelujah. Ejjeḷọk kōtaan eklejia ñan eklejia kōn ke jej pād wōt ilo juon unin mour eo ej Kraist Jisōs. Hallelujah. Jen wōnṃaantak im itok ñan ijin ñan leḷọk kōj make ilo ad jar im kajjitōk ippān bwe en letok ñan kōj jet bōro ko reṃṃan, jet ḷōmṇak ko reṃṃan ilo ad juon wōt ilo Kraist Jisōs. Amen. Hallelujah. Im kaṃṃoolol Irooj bwe elōñ rūkaki ro jemed ijin, rej pād ijin, ñan aer naaj itok im jar ippād ilo jota in rainin. Ejjab jide bwe ren pād ijin. Im kōrā in rūkaki rein, rebar barāinwōt pād ijin. Kōjwōj wōnṃaantak im kobrak ijin ilo ad leḷọk kaṃṃoolol kōn juon naan eṃṃan eo jemaroñ in roñjake, eo im Anij ear likūt būruon kōrā rein eḷaptata kōrā in rūkaki in jined. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen al ippān doon ilo ad leḷọk kōj make, kiil mejed im kōtmāne bwe Jetōb Kwōjarjar epojak bwe en kōjeraaṃṃan kōj ilo jota in rainin. Kōṇaan eo ad in kōrā ro bwe jen obrak kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Ejjab itok wōt koba ippān doon, ak en wōr juon kōṇaan bwe jen obrak kōn kajoor. Jen al ippān doon ilo ad leḷọk kōj make ñan Anij ilo kile Anij āinwōt juon Anij in eọñōd. Kōṃṃan juon bōro erreo ilo kōj. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Kobrak tok ijin iṃaan, ejjañin obrak. Hallelujah. Ilo an wōr jikin an rūkaki rein, kōrā in rūkaki in rein itok im jar ippān kajjojo kōrā rein. Jej aikuji kajoor in. Jej aikuji kajoor in kōrā ro. Bwe jen kobatok ijin, ewōr juon kōṇaan ilo būruod bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ij kwaḷọk juon men eṃool bwe eḷaññe Jetōb Kwōjarjar ejako, im epen bwe jen juon wōt ilo ad jerbal ippān doon im mour āinwōt jet kōrā ro kar jeran. Nōbar etaṃ Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj kōn etaṃ. Kōjeraaṃṃan kajjojo iaan ilo am itok iṃaan mejaṃ O Anij im kwaḷọk būruōm Irooj. Elōñ wāween ko me rej jab eṃṃan ilo mour. Elōñ iien būruōm rej utiejḷọk im ḷōmṇak ko am jet iien rej jab kabuñ būruōm. Kaṃṃoolol eok kōn juon naan eṃṃan ilo am itok bwe kōm juon wōt ippaṃ Kraist. Hallelujah. Jen bar koba ippān doon ilo ad nōbar ippān doon. Wōnṃaanḷọk wōt ilo nōbar ippān doon. Inaaj kajjitōk juon kajjitōk ñe ewōr rej pād kōn nañinmej ilo awa in, wōnṃaantak ñan ijin iṃaan ilo tōmak ke ejjeḷọk men eṇ epen ñan Anij ñan kemour eok jān nañinmej eo aṃ. Kajjitōk ippān kōrā in rūkaki ro, koṃ naaj wōnṃaantak im naaj jar ippān rein rej aikuj jar. Ñe ewōr nañinmej, wōnṃaantak, jab mijak. Hallelujah. Kōrā in rūkaki ro, ñe koṃ maroñ wōnṃaantak, wōnṃaantak ijo. Hallelujah. Ewōr ke rej pād kōn nañinmej? Koṃṃool Jisōs. Letok kōmij itok bwe kōmin kūr ñan e. Letok in etam Jisōs. Letok emaroñ. Kōmij itok bwe kōmin itok kōn nañinmej ko am, ṃōjṇọ ko am, baaṃle ko am, ajri ro nejim. Irooj koṃṃool. Jab ejjeḷọk unin bwe kōmin itok bwe kōmin roñjake aenōṃṃan aṃ kōnono ñan kōm ilo jota in rainin. Ñan kile bwe ejāmin men in aikuj eo bwe kōmij aikuj. Eḷaptata kōmij aikuj in kajoor in. Ekwōnaaj kobrak kōm kake, O Anij, bwe kōmin jab kōrā ro remaroñ in kwaḷọk im bōktok elōñ kōrā ro rej pād ilo bwilōñ in jerọwiwi. Ejāmin jerbal eo, Anij, bwe kōmin kōpar elōñ kapijuknen baaṃle otemjej ilo jukjuk in pād otemjej, Anij, ñan am kwaḷọk kōn etaṃ Jisōs. Irooj koṃṃool. Kōmij kaiboojoj eok, kōmij tōpar eok. Kwōj ioon aolepen kōrā rein Irooj, elōñ ṃōjṇọ ko raar itok kake. Kwōpojak ñan aṃ deal ippāer, bōkḷọk aolep ṃōjṇọ otemjej Irooj. Āinwōt kwōj juon eo ekajoor im kwōmaroñ men otemjej, bwe kōm armej ejjeḷọk am maroñ kake. Ilo ālikin raelepen rainin, eḷaptata Irooj, kobrak ijin kōn kajoor eo aṃ. Eḷaññe elōñ kōrā rej itok im rej jañin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, Anij, ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. O, hallelujah. Ād in ekajoor ñan an maroñ in ur im kobrak jān lōñ ñan ṃaan kōn kajoor in, bwe kōmin maroñ in ḷapḷọk am kwaḷọk im bōktok elōñ ñan eok Jisōs. Aiboojoj eo aṃ epād ijin. Ij itok bwe in maroñ kwaḷọk kōn kajoor im kobrak kajjojo iaami. Bwe kwōn obrak kōn kajoor in. Kwōn ami ilọk bwe in kwaḷọk. Ilọk im tōpar elōñ ro rej pād kōn nañinmej ilo hospital, ilo kapijuknen, ilo jukjuk in pād in. Kōn kajoor in, eo me jej aikuji. O, nōbar etaṃ Jisōs, nōbar etaṃ Jisōs. Eñin jerbal eo ñan kōjeañ kōrā ro. Rainin elōñ kōrā ro rej bwebwe. Rej mour ekkar ñan kōṇaan ko aer. Kwōn maroñ in tōpar er kōj kōrā ro an Anij im rej mour ñan jerbal in epād ioon aer kōrā ro. O, Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Kobrak, kob. Kob in ilọk. Kōrā ro, rein rūkaki ro ñe elōñ kōrā kwōj jañin tōpare. Hallelujah. Aō kōṇaan bwe in āinwōt Jisōs. Eñin kōṇaan eo an kōrā ro. Bwe jen remakḷọk. Hallelujah. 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 Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Kwōjarjar, kwōjarjar etaṃ Jisōs. Tōpar etaṃ Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Kōn kajoor in āt in enaaj kōmour ro rej pād kōn nañinmej. Kōn kajoor in āt in enaaj tōpar baaṃle ko im rej rup rainin. Hallelujah. Hallelujah. Kōn kajoor in āt in enaaj bōktok armej ro nukud bwe ren itok ñan Jisōs. Tōpar etaṃ Jisōs koṃṃool. Kōn kajoor in āt in jenaaj peran bwe jen kwaḷọk kōn gospel eo jọteen eo. Hallelujah, hallelujah. Jisōs koṃṃool. Hallelujah, koṃṃool Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs, nōbar etaṃ. Aiboojoj āt in, eñin āt eo. Eñin āt eo jej itok bwe jen kūr ñan e. Aiboojoj eo an epād ijin. Jab kōjeraṃ. Hallelujah. Kōtḷọk bwe en tile mour kein ad. Jen urur. Āinwōt jet kōrā ro an Anij. Hallelujah. Jen urur ilubwiljin marok. Tōpar etaṃ Jisōs. O kijeek jān lañ. En tile mour kein ad kōrā ro. O Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Tōpar etaṃ Jisōs. O Jisōs. Kōṇaan eo ad in bwe Jetōb Kwōjarjar en tile mour kein ad. Tōpar etaṃ Jisōs. O kōn āt in etaṃ, imaroñ in kōṃṃan men otemjej, im jemaroñ in kōṃṃan men otemjej ilo Kraist Jisōs eo ej kakajoor kōj kōrā ro. Hallelujah. Ejjab ejjeḷọk unin ad kobatok ilo iien kein ad kōrā. Eñin jemaroñ in itok bwe jen roñjake juon naan kajoor ñan an tile mour kein ad. Hallelujah. Tōpar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah, Jisōs, Jisōs. Jutak tok, jutak tok. Hallelujah. Jen nōbar ippān doon. Jutak tok, Jetōb Kwōjarjar. ej lutōktok kajoor in. Jesus, Jesus. Hallelujah. Jen leḷọk bwijin, bwijin, bwijin kabbokbok. Nōbar etaṃ Jisōs. Ejjab ejjeḷọk unin ad kar itok ṃail bwe jen pād ijin. Jaar aikuji kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Ak ñe koṃ naaj bōk maroñ, ñe Jetōb Kwōjarjar enaaj itok iomi, im ej ba koṃ naaj aō ri kōnnaan ilo Jerusalem im aolepen ijoko otemjej rettoḷọk tata. Hallelujah. Wōn ej ṃōṇōṇō im wōn ej lañlōñ im ebōk an bōk jeraaṃṃan ilo jota in rainin. Amen. Hallelujah. Ijin tōl kōj ilo juon al ilo ad jibwe pein doon. Hallelujah. Jenaaj etal jibwe pein doon. Juon raan. Kate kōj bwe jen jerbal ñan Anij bwe juon raan. Hallelujah. Jenaaj etal jibwe pein doon juon raan. Jenaaj etal jibwe pein doon. Jenaaj etal jibwe pein doon. Jenaaj etal jibwe pein doon juon raan. Ak jen tok lañ in būruō. Ak jen tōmak e. Jenaaj etal jibwe pein doon juon raan. Juon ainikien emera ilo aō naaj kūr. Eḷaññe ewōr eṇ raar kobatok ilo iien in im kōṇaan in epād ilo būrueir, ñan aer itok bwe ren leḷọk mour ko aer, meḷeḷein bōk Kraist Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr. Eñin ijo im kāālōt eo eṃṃantata, itok bwe kwōn mour ñan Jisōs. Im eḷaññe kwaar itok im kwōpād ijekaṇe ilik, ekwe juon in iien eṃṃan ñan kwe. Ilo Rom 3:23 ej ba ilo wāween in bwe otemjej raar jerọwiwi im rej likjab jān aiboojoj eo an Anij. Ej juon men enaaj kabūroṃōjṃōj. Jon 3 jebta 16 eoon ej ba bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear jilkintok juon wōt nejin ear keotak bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, ak ej ba ta, ak ren mour ippān Jisōs ilo aelōñ in kiiñ eo an. Hallelujah. Jej kōttar wōt, erreo, rikaki ro jen jar. Eḷaññe ewōr juon ak ruo ak jilu, ak elōñḷọk jān joñan in raar kobatok ilo iien in, juon in iien eṃṃan. kōn bōtōktōk eo. Im Jisōs ear tọọr laḷḷọk. Eñin bōtōktōk eo enaaj itok bwe en karreoik eok jān jerọwiwi otemjej ko kwaar. Hallelujah. Ewōr ke juon ekōṇaan bōk Kraist bwe en an Ri-lọmọọr? Wōnṃaantak ñan ijin im jenaaj tōl eok ñan Kraist. Hallelujah. Bar etan Jisōs. Ij kōnono ñan ro im rej aikuji Kraist im rej mour jebwābwe ilo mour ko aer. Juon in iien eṃṃan. Ke jej jab jeḷā ñāāt, ke Jisōs make ear kalliṃur kake bwe ij ilọk. Ak inaaj bar jepḷaaktok bwe in bōk koṃ ñan ippa bwe ijo ij pād ie, barāinwōt koṃ naaj pād ie. Jej jab kōṇaan bwe kwōn jako jān jikin in me eṃōj an kōpooj ñan kajjojo ro rej tiljek im mour ñan e. Hallelujah. Ewōr ke? Inaaj ba aet ña juon. Jab kapen būruōṃ bwe kwō jab jeḷā ñāāt. Kwō jab jeḷā awa ta. Mour ṇe aṃ epād ilo dān pein Anij. Juon in im iien eṃṃan kōn aṃ kōpooj mour eo aṃ. Itok im tutu ilo bōtōktōk in. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Armej ro aō, eḷapḷọk ad pukot Anij. Eḷapḷọk ad jerbal im kōṃanṃan ad kilaan Anij. Kōrā ro, jen kwaḷọk ñan armej ro aō. Hallelujah. Kōn bōtōktōk eo. Hallelujah. Aolep bōd otemjej ilo debwāāl eo. Ej kōṇaan kōn jet aolep ḷōmṇak ko ro an. Naan ko ad rej jab jiṃwe. Kōṃṃan ko ad, ṃakūtkūt ko ad. Kōn bōtōktōk eo. Jen jar ippān doon. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn kobatok in aṃ kōrā rein wōj jān Midwest. Ijekein rettoḷọk im raar joḷọk ṃail ñan ad jibadektok ijin. Ejjab ejjeḷọk tokjān juon win eṃṃan bwe kōmin itok bwe kōm obrak kōn kajoor in an kwōj kobrak kōm kake ilo ālikin raelepen rainin. Irooj, koṃṃool kōn juon naan eo emaroñ in jiroñ kōm, juon naan eo ej ñan kōm kōrā rein wōj, O Anij. Kōmij jar Irooj bwe kōmin jab roñjake im liaakḷọk ak kōmin roñjake im bọkun ilo būruōm eñin jar eo aṃ bwe en juon naan eo enaaj mour. Ejjab ilo iien in wōt kōm ar roñjake, ak aolepen iiō kein ṃaanḷọk Anij ej juon naan eo enaaj riit jabdewōt iien ilo mour kein am, O Anij. Koṃṃool kōn kōrā in rikaki jinem, kōrā in rikaki Angela Samuel, Anij. Irooj, koṃṃool kōn mour in an Irooj, kōn aṃ likūt juon naan eṃṃan ilo būruōn. Juon naan eo emaroñ in jiroñ kōm. Juon naan eo emaroñ in kakajoor kōm. Juon naan eo emaroñ in bōktok kōm, O Anij, bwe kōmin epaak wōj ñan eok iien otemjej Irooj ilo jar. Irooj, koṃṃool kōn aolepen kōrā in rikaki rein, ro me rej barāinwōt jerbal ippān kōrā rein ilo local church kein kajjojo, Anij. Koṃṃool kōn mour kein aer Irooj. Elōñ iiō rej ioon men ko reppen ilo mour, Anij. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe remaroñ in jutak āinwōt jet kōrā ro rej mour ñan eok im kōṃanṃan an kilaam, O Anij. Eḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er, O Anij, im jipañ er ilo iien ko rej ioon elōñ men ko reppen ilo mour. Irooj, koṃṃool kōn kōrā in tikōn rein im aolepen kōrā rein wōj im aolepen opija rein an kajoor ak an Irooj ilo Midwest an kōrā Anij. Kwōnaaj pād ippāer im ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er. Leḷọk tōl eo im ḷapḷọk aṃ pād ippāer Irooj. Ñan tōl kōrā rein relōñ Anij. Ḷap aō kaṃṃoolol eok Irooj. Koṃṃool kōn rikaki rein jemem rej pād ippem. Im rikaki in jemem, Reverend Kijmelan Samuel Anij, eo emaroñ in pād ippem ilo jọteen rainin. Im rikaki Justin im rikaki Melvin. Kaṃṃoolol eok im rikaki in juon jemem eo Anij. Jān tōl ko Anij, eḷap aō kaṃṃoolol eok bwe remaroñ in ṃōttam ilo jọteen rainin. Im itok ñan eok bwe ḷapḷọk aṃ pād ippāer. Eto jet ro rej barāinwōt tōre naan eo aṃ. Im ejjab ilo eklejia ko kōmij jerbal ie Irooj. Ak ijo kajjojo rej itoitak ie Anij. Eḷap ijo koṃaer ñan bōktok armej ñan kwe Jisōs. Pād ippāer im kōjeraaṃṃan er. Im baaṃle kein aer Irooj. Eḷap aō kaṃṃoolol eok bwe remaroñ in pād ippem ilo jọteen rainin. Pād ippān president in an kōrā Europe Anij. Ak kōrā in rikaki Valentina Ḷọket Paul. Im pād ippān kōrā in tikōn Maria Anij. Āinwōt juon aṃ vice president Anij im secretary in ri lale ṃṃan in. Kaṃṃoolol eok kōn mour kein aer. Ij jar bwe ḷapḷọk aṃ pād ippāer. Jipañ er ilo juon jerbal eo edepakpak Anij. Im ejjab pidodo Anij ak kaṃṃoolol eok bwe eṃōj aṃ likūt er ioḷapḷap in kōrā otemjej Anij bwe ren kōṃṃane jerbal eo aṃ Anij. Irooj koṃṃool kwōn pād ippāer, tōl er im jipañ er ilo juon jerbal eo edepakpak. Eḷaptata kōrā in rikaki rein otemjej Irooj ilo eklejia kein kajjojo ilo aer jutak ilikin rikaki rein jemem. Ḷapḷọk aṃ pād ippāer ilo aer jutak ilikier. Jar kake er jabdewōt. Irooj koṃṃool kōn kōrā otemjej Irooj. Lewōj aolep ro raar kobatok jān aolep ejjed kein Anij. Koṃṃool kōn mour kein aer. Hallelujah. Irooj koṃṃool kōjeraaṃṃan eo aṃ en kalbubui kōm. Jab ilo tōre in wōt, ak ilo am naaj jepḷaak ñan eklejia ko aṃ. Irooj koṃṃool. Pād ilo iien program in am Irooj ilo aolep ṃakūtkūt otemjej jeṃḷọkin iien in. Hallelujah. Koṃṃool. Jar Irooj ilo etaṃ Jisōs. Etok kōmij itok bwe kōmin kwaḷọk am kautiej eo ear itok ñan laḷ in, mour ilo laḷ in Irooj, bwe en mej kōn kajjojo iaan bwe kōmin maroñ in pād. Hallelujah. Kōmij lewōj kōm otemjej ilo jọteen in rainin Anij. Kōrā in rikaki rein, kōrā in tikōn rein, rikaki rein am raar kobatok im aolep kōrā otemjej. Lewōj er Irooj bwe jeraaṃṃan eo aṃ en kōjeraaṃṃan kōm otemjej Irooj. Bar juon alen koṃṃool. Lewōj men otemjej ñan eok ilo kaṃṃoolol, ilo nōbar im ilo kautiej eok. Ij jar ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Jemaroñ ke jar kōn jar eo an rainin? Naan ko jān loom im ḷōmṇak ko ilo būruōm renaṃṃan ṃaan mejaṃ, O Jeova, aō Dekā im aō Ri-lọmọọr. Amen.